Hayırlı kızlar, hamağın. Alkışlar da ödülüye bir taplar. Hamağın nihayet başlanıp yıldır keyiflerine gitsek şart ne keyiflerine. Benim keyfim şulay şart, çünkü oşunday aldığınız kararlı hem zatlı, zinnetli hatta kişiler arasında turu ol öde bir bakır. Benim ismim Gaziz Bula. Eğer bugünkü sene oşunday dostlarsa münasebetli yayınladan başlayalım. Hamağın hayırlı dostlar. Kadrinde her uydagerden isime gitti, her bir uydagerden ismin min özketikilim hana bitkenden hun kıstırırdım. Yaray mı? Geliştik mi? Aldama yığıldı beni. Bir, iki, üç. Bir meslihat dediğimden tanışı var. Bir temin bölümel anlamanım hemen şuayla. Etkenday Salavat rayonunda bağlarga isimleri tanışlayıp şular diler. Başkurt 2.0 kitabının isim tuyunda herde buyruğu dik şapık. Eğer yana bu tapır alkışlayıp bir. Добрый вечер, друзья! Поздравляем вас! Вы становитесь свидетелями издания первой книги об успешной молодежи Башкортостана. Желаем вам провести сегодняшний вечер приятно и, главное, с пользой и получить мощный заряд на новые свершения. Рахмет! Hayırlılar dostlar, bu kisele Başkurt dilim, enehinin yebine dikilim, tüvel, belu, bakıtın, tetimegen kişiler de var. Dedin aralaşıla göre, bu kisele beni Başkurt hem Rus dilin katıştırıp alıp barham, hep karşı kilmek de gelirdi başana. Benim ağıldağı mektepten Başkurt dili uğutusu vinigret dili demeklerine bu dildi. Ama şulay da, что имеем, iştüğü sebedince başlanır. Barıqda Başkurt 2.0 proyekti bilen yaxşı danıştır bula gerek. Şulayda proyekt turhandağı tağı bir tapır hediye teşrip gitmeksimin üleseyim etmişley tabatlaudan dolayı fikirmey. Başkurt 2.0 или Башкорт 2.0 проект о современных, продвинутых и целеустремленных соотечественниках. Название означает обновленную, улучшенную версию башкирской молодежи. Наши герои живут в Башкортостане и других городах России, а также в Европе и Азии, Америке, Африке и Австралии. Цели проекта – вдохновлять читателей, открывать новые лица, знакомить с проектами наших земляков и поддерживать их, создавать и продвигать имидж продвинутой башкирской молодежи. И, конечно же, объединять соотечественников со всего мира. Создателем и руководителем проекта является Эльвира Муталова. Давайте встретим ее динамичными, модными, молодежными аплодисментами. И, конечно, поблагодарим Эльвиру, рахматника Эльвира Бендебеделя, Вандаи Ганунусы. И рахмат Гульдер Креп, я, наверное, такой Эльвир Галаташлай Гали Бригадаб. Далее о проекте. Проект существует с января 2014 года на сайте newbashkort.com. Как вам мой английский, кстати говоря? Нормально? И в социальных сетях на указанных ресурсах публикуются статьи о соотечественниках, рассказываются истории их личностного и карьерного роста, развития собственного тела и творческих проектов. На сегодняшний день опубликовано около 100 статей. Интервью публикуются на русском и башкирском языках. 100 статей, представляете себе, это примерно на 100 больше, чем я сам вообще писал статьи в жизни, поэтому давайте поаплодируем этому достижению. Также наши статьи были опубликованы в таких газетах, как Яшлик, Кискелефе, Башкортостан и журналах Шонтар и Тамаша. Это тоже достижение, достойное аплодисментов. В ноябре прошлого года создателем проекта Эльвирой Муталовой было принято решение выпустить книгу, которая бы вдохновляла читателей. И вот спустя меньше чем через год мы с вами собрались в этом зале на презентацию книги «Волшебство», не иначе, просто колдунья Эльвира. Публикация и презентация книги приурочены к столетию образования Республики Башкортостан и Дню Республики. Эткендай өтіп кеткен байрамның әді ихлас көңілден құттықтаймын. Из всех опубликованных на сайте интервью в книгу вошли только 46 человек. Давайте поприветствуем героев книги, которые находятся в зале сегодня.
Вообще, как вы думаете, стоит как-то обозначать переход между языками? Башкорт тілінен рус тіліне көшкенде һәм рус тілінен башкорт тілінде. Ялдырак кеүек ялдырамаймы? Ярай. Хөрмәтле китаптың исем туена башкорт 2.0 проекты геройлары килгәннәр. Әлбәттә, улар белән танышып үтәйек. Алкышлап уларга каршылайк. Әйткәндәй, бүген үзенчәлекле генә байрам биләренә халыкара кул юлу көне. Кулларыгыз юылган булгала, юылмаган булгала, микробларыгыз сәстерәгәнсе, ул сабагыгыз бүгенге проектта катнашучыларга. Алкышлайбыз Айнур Аскаров, Ринат Рамазанов, Динар Шахиев, Лейсен Назидова, Руслан Халимов, Батыр Галимов, Тимур Лукманов, Ринат Кидажев, Азат Валиев, Гүзәлия Тубулаева, Илдар Бедьябуладов, Нәркәс Юлдашева, Шәүрә Аббасова, Илья Кутмагулов, Әлия Айсина, Гүлназ Якупова, Эдуард Дильмухаметов. Это были наши герои, которые проживают в Уфе, которым очень сильно повезло. А сейчас о людях, которым повезло менее, поэтому они живут в Москве. Шутка, конечно же. Наших дорогих гостей тоже поприветствуем. Азамат Лукманов и Роберт Кускильдин. У нас есть гости также из других стран, если я не ошибаюсь, Булгагарак. Из Лондона приехала к нам дорогой гость Лилия Кучукова. Хайдарлар Томан Артудабар. И также у нас есть гость из Ирака Алмаз Хатмуллин. Эльфандама. Ярак телевизор. Ирак, дуэль Ирак. Шуга бәлки телевизор. В проекте Башкорт 2.0 есть такая тенденция: мечты и цели, которые ставят перед собой герои, обязательно сбываются. Что, собственно говоря, не очень-то и свойственно мечтам, особенно мечтам убрать живот в клетку. Так, самым первым героем нашего проекта стал Айнур Аскаров. И в январе 2014 года он сказал, что хочет снять фильм о Башкортостане «Башкиров», который будет в прокате по всей России. И насколько мы знаем, в 2017 году фильм «Из Уфы с любовью» в прокате по Башкортостану обошел блокбастеры и вышел на всероссийский прокат. Давайте поаплодируем. По мнению Айнура, успех – это 10% таланта и 90% труда. Давайте мы позовем на сцену самого первого героя Башкорт 2.0, режиссера Айнура Аскарова, чтобы он рассказал нам о том, как пришел к своей мечте и изменился ли процентаж успеха по прошествии какого-то количества времени. Хайрликис Айнур, Кутинга. Хайрликис, Салмагбет. Резко перехожу на русский. Очень приятно. Спасибо за приглашение. Поздравляю с книгой. Действительно круто, классно. Я только не пойму, почему 2.0, почему не 5.1 или что-то еще. Но, наверное, в этом есть смысл, который я еще не понял. Видите, я сегодня даже в том же свитере, в котором фотографировался тогда, и даже в тех же штанах, только кеды уже износил. Вот. Книга, я уверен, хорошая. Я не могу сказать, что она плохая, потому что открывается и там я сразу. Поэтому... А то, что я там, это как-то, надеюсь, не просто по алфавиту, да, в этом есть тоже смысл. Спасибо. Но поздравляю с хорошей книгой, отличная компания, я прям год от года все круче. Вот я смотрю на нашу молодежь, на нас, кукрагам датагам, башкорты, лица умные, просветленные, молодежь действительно перспективная. Я надеюсь, будущее, чуть не сказал за вами, как будто нет, за нами будущее. Будем делать республику, будем делать культуру, будем делать науку, образование сильнее, лучше. И спасибо тебе, что ты нас так объединила, Эльвира, собрала.
Жаль, что всего 46, но я понимаю, это печать, стоимость все дороже. Наверняка хотелось и больше людей сюда вместить, потому что все достойны. Мне очень приятно, что я в начале этой книги, это удивительно, да, прям, ну это как-то вот по-другому себя уже чувствуешь, я уже другой человек, теперь я не смогу просто выйти и говорить, что нет, я уже в начале книги серьезный, толстый, это круто. Поэтому цените каждый, ну не то, что я в начале книги, а то, что вы в начале книги. Блин, что-то много шучу. Что нужно сказать, Эльвира? Меня вдохновляет до сих пор моя любимая женщина, другие красивые женщины. Просто вдохновляют. Вдохновляет кино, вдохновляет моя земля, потому что я снимаю здесь, где родился, там пригодился. Здесь мое место силы, поэтому я снимаю кино здесь. Только что закончили Таганок, Истаган, Мустайкари. Ждем вас на следующий год в это время на премьеру. Отличное, надеюсь, получится кино, детское, семейное, с хорошими героями. Башкорт Теленде будет также на русском языке. Пользуясь случаем, такая масса, надо рекламировать себя. Я нашел свой путь, действительно, эта статья везде ходит, та статья, которую ты писала, на которую ты написала, все ее цитируют во всех этих других изданиях, и очень приятно, хороший слог, хорошо написано, красиво оформлено. Дай Бог, чтобы все, что ты будешь делать в будущем, надеюсь, будет и 3.0, и 5.1, и Dolby Surround, и так далее, чтобы все это было, чтобы качество росло, и все было хорошо у тебя. Спасибо большое. Барлыгы рахмет. Приятного вечера. Спасибо. Әйткәндәй, хөрмәтле дуслар, һез мәңгелек дигән һүзнең мәгънәһен аңлайһығыҙмы? Менә шул төшенсәнең мәгънәһен аңлайһығыҙмы? Мәңгелек дигән һүзнең мәгънәһен аңлар өчен мин һеҙгә автобусҡа ултырып Хәйбуллаға тиклем барып ҡайтырға тәҡдим итәм. Ни өсөн мин Хәйбулланы илгә төшөрҙөм? Сөнки Айнур да, мин дә Хәйбулла районынан. Ғөмүмән быны ни өсөн әйтәм? Сөнки мин маҡтанам. Башҡорт 2.0 дигән һүҙгә ҡағылғанда, ғөмүмән башҡорт 1.0 ғына түгел хатта. Бета-тест рәүешендә булған башҡорттар күргегеҙ килһә миңә ҡарағыҙ. Программное обеспечение менән шөғөлләнгән кешеләр мине аңлағандыр. Хөрмәтле достар, алда беҙ әйтеп китеүебеҙсә, бөгөн геройҙарыбыҙҙың береһенә Башҡорт 2.0 премия тапшырыласаҡ. Премияның маҡсаты башҡорт халҡы өсөн янған, алдынғы уңышлы өлгө алырҙа йәштәрҙе билдәләү һәм жюриҙа башҡорт халҡының арҙаҡлы шәхестәре һәм бөгөнгө презентацияның партнерҙары бар. Әйҙәгеҙ улар менән бергәләшеп, танышып үтәйек. Дорогие друзья, это я на русском. Сегодня одному из героев проекта будет вручена премия «Башкорт 2.0». Определять достойного героя будет компетентное и наши уважаемые жюри, куда входят активные общественные деятели и деятели общественности, ну и люди, которые действуют в обществе. Почему я это повторяю? Потому что я потерял слова. И наши партнеры. Мы хотим вас с ними познакомить. Наконец-то можно похлопать. Ура! Руководитель аппарата исполкома Всемирного Курултая Башкир Баянов Рустам Салимович. Рустам Салимович. Из Санкт-Петербурга к нам приехала первый заместитель председателя Конгресса Курултая Башкир Санкт-Петербурга и Ленинградской области, руководитель общественной организации «Культурный центр Башкортостана» и башкирского фольклорного ансамбля «Ирендек» в Санкт-Петербурге, кандидат медицинских наук, врач высшей категории Буканова Люция Габаровна. Люция Габаровна. Член Союза журналистов Республики Башкортостан, основатель и руководитель газеты «Киске ФФ», заслуженный работник культуры Республики Башкортостан, лауреат премии имени Шагита Худайбердина Гульфия Гареевна Янбаева. Лауреат премии Тюрксой в области средств массовой информации, член Союза журналистов России и Республики Башкортостан Гульнас Музафаровна Якупова. Доктор философских наук, профессор кафедры социальной работы факультета философии и социологии Башкирского государственного университета Гузель Булатовна Вильданова.
Также в членах жюри есть Салия Шарифировна Мурзабаева, доктор медицинских наук, заслуженный врач Республики Башкортостан и Российской Федерации, отличник здравоохранения Российской Федерации, депутат Государственной Думы 5 и 6 созывов. Гузель Рамазановна Сиддикова, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан, лауреат Государственной премии Республики имени Хади Давлетшиной в области литературы и искусства для детей и юношества, член Союза писателей Республики. Гузель Харамгалаловна. Башкортостан... Ага. И также она с 2015 года участвует в волонтерском движении Викимедиа. Все мы об этом знаем. А также членом жюри значится Рустам Абдразаков, агент по маркетингу представительства авиакомпании «Турецкие авиалинии» в городе Уфа. Ялгына Келебетешина Гүлназ Булгарина, Тамыр телеканала директора, Улал Алдаштали. Переходим к русскому. Сейчас хочу пригласить на сцену следующего героя книги. Внимание, информация о нем. Прижмитесь к креслу сильнее, потому что это ого, какая информация. Интернет-предприниматель с 12-летним стажем. Стал миллионером в 19 лет. Я, например, в 19 лет стал орком 80-го левела в Варкрафте. Писатель, автор 3 книг-бестселлеров, YouTube бизнес-блогер, инфопродюсер, управляет 6 онлайн-проектами в разных нишах. А я вот, например, даже не знаю, что такое инфопродюсер. Путешественник. За 3 года он объездил 55 стран. Эксперт по денежному мышлению и онлайн-предпринимательству. Помог своим ученикам заработать более 1 миллиарда рублей. Встречайте аплодисментами Азат Валеев. Спасибо. Рад здесь, на самом деле, всех видеть. Первое, что хочу сказать, спасибо за то, что позвали на мероприятие, особенно тебе. Мне сказали, что нужно сказать классную мотивационную какую-нибудь речь. Ты же там выступаешь на сцене, мотивируешь людей. И я тут пришел такой, думаю, что сказать такого, чтобы всем было полезно максимально, чтобы каждый из этого зала забрал что-то для себя такое, что вот помогло улучшить жизнь. И я по себе скажу, у меня вот есть книга, я написал книгу, она тоже называется «Мой мозг миллионер». 3 года исследовал, почему одни люди богаче, а другие люди беднее. И выявил систему какую-то. И хочу поделиться этой системой, потому что каждый же хочет зарабатывать больше денег. Многие хотят там стать миллионерами, особенно молодые. И многие ищут этот путь, а путь уже есть на самом деле. Это самое важное в этой системе, это найти то дело, которое вам нравится. Вот я убежден, что если вы найдете то, что вот внутри горит, вы будете это делать, даже если вам за это не будут платить деньги, это то дело, в котором вы можете преуспеть. Потому что, у меня оно так работает. И вот у многих людей, кто сегодня тоже сюда пришел, они пришли в свою сферу, в которой они стали успешны, не из-за того, что им деньги там нужны. Они пришли туда, потому что это им нравится. В том числе, сейчас спросите, все подтвердят. И если вы в первую очередь будете фокусироваться на том, что вам нравится делать, и делать это со всей страстью на 100, 200, 300%, тогда в любом деле абсолютно можно преуспеть. Вот в любом. Даже если вам кажется, что это какая-то бредовая идея, там что-то делать. Возможно, вы первым будете это делать, но можно преуспеть в любом деле. Главное, найдите вот это свое любимое дело, и даже если вам за это не платят, начните это делать. И еще пару советов дам. Самый короткий путь к успеху, к финансовому успеху, потому что моя специализация — это финансы. Я больше по деньгам, по бизнесу, вот в эту сторону, в этой стороне летаю. Работать нужно в первую очередь над своим мышлением. То есть, если вы хотите пробить какой-то свой финансовый потолок в своей жизни, первое, куда мы прикладываем свою точку приложения усилий, это наша голова. Мы работаем над нашими установками. У нас есть много установок, которые остались с 90-х, с 80-х годов, что там нельзя преуспеть честно в своем деле, да. Если богатые люди, это обязательно люди, которые наворовали. Сейчас реальность совершенно другая. То есть мир изменился, если это возможно было в 90-х, так, сейчас не так. Сейчас для того, чтобы преуспеть, нужна голова, хорошие идеи
появился интернет, интернет стер границы между людьми вообще полностью. И сейчас каждый человек, есть даже дети, которым там по 5, 6, 10 лет, они запускают свои YouTube-каналы и преуспевают. Просто делятся, там, собирают какие-то игрушки, и у них получается стать известными, ну, там, за рекламу деньги капают, их приглашают на телевидение. И вот как раз-таки интернет, он такой инструмент, который стер границы, и вот все, что я делаю, всего, чего я добился, это все благодаря интернету, потому что я начал этот инструмент использовать. И вот я тоже хочу вам посоветовать, если вы хотите что-то сделать великое, используйте интернет, используйте свою голову и используйте страсть к тому делу, которое вам нравится. Тогда вы точно добьетесь успеха в той сфере, которую вы хотите. Ну и спасибо, то, что дали выступить. Спасибо тебе за книгу. Hasan Vali, hadi alkışlar. Agar mening millionim bo'lsa, men sizga bitta gilgala yordam etaydim. Aslan aytayım. Qolgan 9 yil, 99 ming humga qanday yashaydim. Rahmat, kimdir alkışlarını men bo'laman etganim. Hatta keyfim ko'tarilib ketdi. Bizim joylarimiz xalqimiz yashagan ham sesga olgan uchun ko'pgina ish boshqaruvlar ham sheriklar, ularning bek muhim proyektlari bor. Şulay deb shep giroylarimizdan biri hisoblanadi. Respublikaning eng bildali xalqaro nominatsiyasida Ravil Bekbayevdan g'ana qala kelgan Arg'amoq turki misolisi Boshqirt yoshlar qurultoyi raisi Rinat Ramazanov. Alkışlar. Hayırlı kez, selam dostlar, kardeşler. Bek şartman şunday bizden to'liq tomosha, Allohga shukr. Epgina aytmoqqa kerak. Chunki vaqt tor, aytmoqqa ko'p. Boshlayman. Mana men haylagan tema bunda Сухареве дома или сыгрой на северах degan. Ko'p kishi bugungi kunda mana Boshqirdistonda hal yengillardan tugul sig'ib ketarlar, ilk hurgulga yuborganlar. Bugun o'z tilagi bilan qilganimizga qarshi g'aydalar bo'sh, otay uyda yo'q, bolalar tarbiya olmay tegishli, xotin-qizlar aqlli bo'lsa ko'tarlar, bo'lmasa Alloh haqlahan, shunga ko'ra qilganimiz. Nimaga ham ne ishlarga? Albatta har bir kishi o'z manfaatida yashay ola, baga bir kimda qarshi tugul, motor yashashga kerak, g'aydani qarorga kerak. Shu vaqtda mana bek aqlli bizning aqllarimiz bor, ilikda bo'lgan, burun kelgan menga bo'lay deb aytganman. Agarda bir shishaga nadikkana tagi boshini voronkani keng yog'i bilan aylantirib qo'ysang, shunda bir nima qo'ya boshlagan ko'pmagina kerak edi. Ko'pmalar kerak qolgani qo'yilib tushar. Agarda endi tuvalgina aytib, durust etib, nadik yog'i bilan shishaning isini qo'yib, keng yog'ini olgan, unda butun nima kirib ketdi, ortig'i bilan. Shunga ko'ra kishi o'z manfaatlaridagina ishlaykan, mana o'sha nadikkina bunlarga qo'ygan hamma qo'ya, agarda endi kengroq xalqning to'rag'ida idrok o'ylab, xalqsan bo'lib, butun ishlagan ishingdan agarda o'ylagan xalqning to'rag'ida nendaydir foyda keltirib sig'arga, unda o'zingga tegishli ortig'i bilan kirib ketadi. Mana Azat durust aytdi. O'xshagan nima bilan shug'ullangan, bu mutlaq kelib sig'arsak, boshda aqsaga kelmaganda, alaqdan tega nendaydir bir aqlli kishi aytgan, "Хочешь никогда не работать, занимайся любимым делом" degan. Bek durust fikr. Bizda mana Arg'amoqda boshlaganda kula turganlar, "Cho'za narod по-башкирски" deb boshliqlar ko'rata turganlar, necha bir ishlarning Allohga shukr bugungi kunda nimadir foydasi bor. O'zimizga tugul, xalqimiz uchun ko'plab yuraymiz. Shundan ham mana bizning yoshlar qurultoyi bor betida, onun alda ishlab kelgan Soyuz Bashkirskiy молодежи, qurultoyning yoshlar bo'ligi turli yigitlar ishlab ketdi, qizlar ham turli xillarda bo'lib oldi. Turmalarda o'tirib chiqqanlarning nechata endi shu vaqtda bugungi kunda nimalar ishlarga kerak? Biz undashamiz turli yoshlarga, turli proyektlar bilan qilganimizga qarshi gilgina
матур итеп килешүгә килү авыр. Аргамак төркеме исеменнән һөйләшкәндә, Аллага шөкер, ишетәләр һәм дә эшләйбез. Шуңа без шул юнәлештә алдык та, Аллага шөкер, егетләр белән эшләп киләбез. Иң беренче максат безнең мәктәптәр. Балалар баксаһы һәм мәктәптәр. Балалар баксаһына килгәндә, уларга ошо йыр-моң аша, үзебезнең билдәле шәхесләребез аша рухи тәрбия һәм дә патриотик тәрбия бирү. Мәктәптәрдә килгәндә бик авыр 6-нчы, 7-нче, 9-нчы, 11-нче сыйныфтарда сөнки килеп утыралар. Без башкорт мәктәпләрендә генә йөрмәйбез, бу катнаш милләт мәктәпләрендә дә йөрибез. Иң крутойлары килеп утыра. Булай дип битендә теге жвачка сайнап һөйләшеп шунда булай дип. Шуларның игътибарын беренче 3-5 минутта ялеп итәргә кирәк. 10-15 минутта уларда булай дип тотып алырга кирәк. Һәм дә алардан кедәңгә алып куйыр өчен бик нык көз түгәргә туры килә. Иң крутойлары телефоннарын сыгарып төшерә башлага, бөтен зал Аллага шөкер китәләр була. Икенче елда килгәндә балар безне алкышлап каршы ала. Демәк, безнең беренче түңәрәк, без моны 16-нчы, 17-нче, 18-нче ел башы бер 50ләгән мәктәп, бөтен республика мәктәпләре, кала һәм авыл мәктәпләрен урап сыктык. Икенче группка сыкканда безне таныйдар, уларга киретергә була мәгълүмат. Безнең моны клавишник егетебез ярата әйтергә, привлечь внимание, дать информацию, побудить к действию. Икенче килгәндә балаларга бер моны диплом вузы на холодильнике дип бер тезистарда язып җибәргән идем. Ни өчен шулай килеп сыга? Әле генә баягы беренче әйтеп үткән сәбәпләр һәм дә инде цвет настроение синий шул сәбәп. Шул вакытта балаларга бәләкәйдән шул нәмәне тәрбияләһә, өйдән башлаһа, үз телебездә һөйләшеп, үзебезнең гореф-гадәтләребезне тәрбияләп, бу нәмәләрне тугрынча үзгәртергә була. Һәм бу бездә ята, безнең өлкәбездә, безнең мөмкинчелек. Шуңа мәктәпләрдә балалар баксаһын без даими рәвештә утап йөрибез. Безнең концертларыбызның төп максаты ана шул. Менә әле яңа гына иртәнсәк сәгать таңгы 5-тәме 6-лама егетләр белән кайттык, ошо аппаратларны тиеп, разгружаться итмәйсә килеп монда турыга ошо нәмәләрне куйдык. Бу киске сара тик өлкәннәрне уятып җибәрү өчен генә. Көндезге сарага иң мөһиме Темәстәге мәктәптә булдык, Баймактагы мәктәптә булдык, Елайырда булдык, Акъярдагы мәктәптә булдык. Менә аларга 4-5 көн эчендә. Шунда инде киләсәк профессия, менә монда Илдар, IT технология, нәмәләр, менә шәп егетләр, Аллага шөкер, яшьләребез күп, бөтәһе шәхсән мотор эшләйләр, тик системага алынмаган әле, ни өчен? Чөнки яшьләр корылтайын күтәрергә кирәк, бергәләшеп системага алырга. Бу нәмәне бергә эшләргә кирәк. Безгә мин шуга нык итеп сездән ярдәм сорыйм. Үзебезнең яшьләр корылтайын үзебез үстерәйек. Чөнки киләсәк профессияларга караганда шул бухгалтер, экономист, юрист, туроператор һәм шуның һәммәгарак профессиялар, улар минеңсә бер 10-15 ел үткәч беркемгә дә кирәк булмый. Чөнки бөтен отчетлар ана Алисадан карайым, окей, Google'дан карайым, еңә искусственный интеллект тәвәлгән әйтеп һорауга җавап бирә. Отчетларның данныйларын биргән, алып куйган, еңә бухгалтерлар кирәкме, экономист кирәкме? Шуңа күрә без буны концертлар арасында шул мәгълүматны киретәбез. Балалар уйлап, сыгарылыш укучылары кайда укырга барасыгыз, кем буласыгыз? Безнең теге концерт дип караган, артист дип караган бер як, мәкәй икенче ягы шуның арала теге әдрәк кенә нитеп тамылып алалар. Ана шул нәмәне безгә системага алырга була нисек? Менә ошо бүгенге сараны безнең концертыбыз менән яки Элвин Грей, Рена РНТ, бүтән безнең башкаручыларның концертлары менән Росмолодежь үткәргән шикелле, яки Ассамблея народов Евразии үткәргән шикелле форумдар һәм менә Уфа форум шикелле, Акылташ шикелле һәрбер мәктәпкә 1-2-3 спикерды безнең филармониянең автобусына утыртып, суточкаларын түләп, йоклатып, ашатып, столовыйларында бигрәк тә тәмле мәктәп столовыйларын изләһәгез. Шулай итеп, утап йөрергә безнең республикабызда. Бында безнең киләсәк Алла бирә. Һәм дә инде өченче мәсьәләгә килгәндә, туризм дип күп һөйләйләр, әмма ләкин әлеге баягы системага алынмаган. Внутренний туризмда үстерәләр, бөтен Россия туризмын, менә мин күп форумнарда булдым, Аллага шөкер, Заһирага да йөри, ана күп тапкыр күрешкәнебез бар. Һөйләйләр, ләкин кешенең акса әдрәк кенә килеп сыкса, ул ана
горячий путевка на Таиланд, Мальдивы, falan туган яктарына сыгарга турат. Үдебездин шурганташ, үдебездин асыл күл, эркелегенде мына машинага отырам, магнит пятерочкага барып бир пакет азык алам да, онда Фәрис апайга югарыга колдонуп деп, шулай айтып, 3 ел эсинде bir тапкырда бармаганда, эргәһәрләр булганда, уны теге елында бәлки гомерендә дә барып йетмәй. Шуның өчен без нисектер уйланып та, ниндидер бер кызыклы проект эшләргә уйланып, Argamak Music Bus дип безне атанып, безгә беренче каналдан килделәр төшерергә видео, телеканал Поехали буларның дочерний фирма каналы, бәләкәй генә сюжет күрһәтеп алырга инде. Әгәр дә токандырган Argamak Music Bus. Ребят, скажите, а как вам пришла идея создать такой настоящий творческий музыкальный автобус? У нас Башкортостан очень богат памятниками природы, святыми местами, и очень многие сейчас заинтересовались туризмом, туризмом в Алтае. У нас родилась такая идея сделать маршрут, чтобы люди могли полностью погрузиться в атмосферу этого народа, этой культуры. И когда мы едем на определенную какую-то точку, мы рассказываем легенду происхождения той или иной композиции, как она связана с этим районом, какие-то памятники культуры. У нас был Шаймурадов генерал, который в Великую Отечественную войну 1000 километров нашей Родины освободил от вражеских войск, десятки самолетов, сотни танков, 1000 боевой техники было разгромлено. И народ сложил такие слова: «В огне не горит и в воде не тонет, Шаймурадов генерал». Ну и мы, конечно же, сделали эту песню в таком ракешном стиле. Ракешном? О, мои любимые! Все, поехали, Зарек. О, вот это не по-детски! Китте утышка затопталды кукурал, от уйнады адамдар, Шаймурады генерал, от уйнады адамдар, Шаймурады генерал, Арменен душмандырды, Шаймурады генерал, Арменен душмандырды, Шаймурады генерал. О, вот это да! Умеете отжигать, ребята! Әлі эш бара, ошо автобусты мотор итеп гаила регистрировать итер өчен сиденьяларын утыртып, теге паештарын элеп, микрофондарын, ветличкаларын эшләп, монда теге сабвуфер, акустикаларын, экрандарын мотор итеп эшләп, светодиодный подсветкаларды, шуларда эшләп беткәч, Алла бирһә, был проектты ибәрсәк бит. Һәм дә шул исәптән, шул внутренний туризм өлкәһендә Госкомитет по туризму менән берлектә килеп сыкты зеленый маршрут дип атала. Онда 70% тирәһе безнең билдәле матур урыннар, буларда бетәгедә беләбез. 30% тирәһе безнең изге урыннар. Ул безнең әүлияләр, ишандар ерләнгән ер, изге шишмәләр, әүлия шишмәләре, мәсәлән, моны Нарыктау, онда Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейхиссалам үзе икән сакта ибәрелгән сахабәләр 630 елда килгән. Шуннан һуң моны Әвыштау, онда bir yılına bir tapkır gına asıla şişme, bir üzdür tadına esinde 100 mindən aşıp kişi şunda kile. Daimi ravuşta yürüyler Narıktauga, Eremelge gelmenip duralar. Ana şu 30% bizden matur izgi orundardı, bildeli matur tabiği orundar bilen birge, şulay da ойлап сығардық, енді зеленый маршрут деп. Біздің маршруттардың есімдері бар. Мына текстовый документті берген. Земля Урала, дорогами Сахабов, по следам Салавата, жемчужины Башкортостана, с глубины веков, с высоты гор из глубины веков, бір күн, 2-3 күн, бір адналар маршруттар. Hem de şunda kirip gitti Salavat Yulayev'tin, bizim büyük meşhur Salavat Yulayev'tin yandırılgan Tekay avlundağı Taştirme. Şu Taştirme esinde şulay yaşlar kurultayı menen, isimenen tibeteyinde yigitler tırışlıkları menen, ağaylarımı, akvakallarımı tırışlıkları menen, sponsorları tırışlıkları menen koyuldu taş. O Sibayda Gabra granit, tonnadan aşu taş, şunda yazıldı Salavat Yulayev'tin şiirin tibeteyik, yok min ulmenim başkırtlar deyip, o hüde etken hüde,
Коръәннең 2-нче сүрәһенең 54-нче аяты. Аллаһ юлында үлтерелгәннәрне яки үлгәннәрне үлгән дип әйтмәгез, улар исән, тик һез уларны һизмәйсегез диелгән. Ана шул аят язылып, юк мин үлмәнем башкортлар дип, синең рухың шаңдай оранда. Юк, без мәңгелек башкортлар дип кабатлайбыз көндә Уралда дип язылган таш куелды. Шунда йөриләр балалар. Әлегә баягы без шунда үзебезнең аргамак музык баска утыртып, 20, 30, 40 баланы килтереп, шунда бергәрә флешмоб оештырабыз, Салават Юлаевның шигырьләрен ятлап, ана видеоны гына тилгенә тыкандырып җибәрһәм, анда Салават Юлаев дигән Уралым шигырен бергәләшеп, шунда балалар һөйләйләр, бик куәтле, бик матур булган. Уралым, Урал сунган үбәде, үпкә ашкан Уралым, синең мактан йырдарым, һине данлай йырдарым, күнең үпкә ай балкан, алтындай балкый Уралдан, күнең үпкә күн калкан, кояштай балкый Уралдан. Litlerinden Ural'dan, kalmıştay kanay urmanım. Yerinde Ural'dan, kalmaktay olan kırlarım. Yer yağmur, Вакыттар тауышына дәрәккәнә алган. Шулай итеп эш эшләп, Аллага шөкер, урында ултырмайбыз. Яңарып кына Зайнулла Ишандың 185 еллыгына арналган зур гыйльми конференция үткәрдек. Килделәр бөтә республиканан рейсовый автобустар ялып, Баймак, Абьялил яктан, Мәнәүздән 45-47 урынлык автобустар менән килделәр. Аллага шөкер, уларның исемнәре күтәрелә. Заки Валиди әйткән үзе бар. Әгәр дә минем юлымда шундай мәшһүр шәхесләр Зайнулла Ишанга осрамаһа, мин күбеһендә берәй бай саудагәрнең приказчигы гына булыр идем, күп минең тиңдәшләрем күп дип. Шуңа күрә безгә велосипед уйлап сыгарга кирәкмәй, бөтен нәмә уйлап сыгарылган безнең мәшһүр атай-бабайларыбыз менән. Шул системага безгә кайтырга кирәк, безгә остазлар системаһына кайтырга кирәк. Ак хакалдар туры булырга тиеш. Ихтирамлы, абруйлы кешеләрне без үзебез күтәреп кенә халкыбыз күтәрелсәк, безнең менән идара итеп була тик шулай гына. Чөнки безнең атай-бабайларыбыз горизонталь гына шулай мөнәсәбәт белән яшәгән. Бездә вертикаль власти булмаган. Безнең менән идара итеп була тик шулай гына. Халкыбыз үзләре күтәрә үзенең сәсән әүлия ишандарын. Безгә килеп, мына ошо Петр I заманынан Анна, Екатерина вакыттары бигрәк тә авыр кисерә Петр I Алдар батырның күтәрелешен ниңә алмаганына шуга да әйтеп калдыра, ошо халыкты либо усмирить, либо истребить дип. Шул вакыттан алып кылганыбызга каршы безнең халкыбыз гел көрәштә, һәм дә кантонный власть дигән нәмәкәй система безнең халкыбызның үзенчәлеген җимерә. Искусственно элита төзелә. Ана шул элитадан безгә кайтырга кирәк асабага. Үзебезнең халкыбызның бердәмлеге шунда, шул нигезе шунда. Шуңа күрә бүген дә безгә иң билдәле матур шәхесләребезнең рухына багышлап йырдарыбызны башкарасакбыз. Заки Валиди, Зайнулла Ишан, Шаймуратов генерал, Илем Кубайрын Алла бирһә, шуның менән безнең бүгенге сөйләшүбез тәмамланасы һәм дә инде концертлар балалар баксаһында һәм мәктәптә ничек үткәнен генә тилгенә карап сыгайык та, адактарлыкта минең сөйләшүм шуның менән тамам. 40-нчы балалар баксаһы без аруларга бүленәбез. Менә монда бөрьәннәр, монда кырсактар, уларга инструментлар тоттырабыз, бергәләшеп уйнайбыз, бейейбез. Башка кырпмады. Менә катнаш группамда рус милләтләре дә бар, бүтән милләтле балалар да бар. Менә мәктәп, Кубайлы ветеранындагы мәктәп, шайтан фонариклар тотып, бейтәбез, йырлайбыз. Шуңа яшьләр, Эльвира, һиңә зур рәхмәт. Шулай итеп яшьләрне туплап, бердәмләштереп, тагы да безгә уянып китәргә,
бердәм нәрсәләргә бер зур сәбәп булды. Бөтә ошо спикерларда, бөтә ошо китапта булган спикерларда әйтәйем, мәктәпләрдә утап сыгайык, бөтә республикаларда булган һәрбер төпкел авылларга барып итәйек. Уларга белем бирәйек, гыйлем бирәйек, экономика, IT технология, рухи тәрбия, мөфтиятләрдән моны яшьләр бүлеге, моны эске белән көрәшү нисек, эсмәгән дип әйтүдән файда юк. Ана воркаут робертлар эшләйләр, подтягиваниялар, көрәш, ана Динар Тархан, матур яшьләребез бар. Һәрберсе шәхсән эшләй, системага халарга кирәк. Системага каршы торалар, тик система гына. Ул система билдәле атай-бабайлар системага. Уны гына кайтарырга гына кирәк. Шуңа иманлы яшәйек бергә булайык. Рәхмәт. Ринат Рамазанов, хәзер алкышлар. Рәхмәт, Ринат, фәһемле һәм файдалы сыгышың өчен. Һиңә теләктәр бар. Баягы музыкаль автобусыгызда йөри торып, көч-куәт дәртегезне хаклагыз, өйдәге сухарига әйләнеп куймагыз, кибешеп, Себердәге авылдырык бөртекләре кебек кып-кызыл, туп-төнәрәк булып кына яшәгез һәм эшләгез аларга. Афарин Ринатка. Апкаланган артистлар була, апкаланган президентлар булмай. Белгер килһә, был башкорт халык мәкале, ышанмагыз, китапта аслык тикшереп карагыз. Нигә әйтелгән һүз бул гомән, был мәкаль белән президент атылды һәм яна бер тапкыр сәламләйбез һәм апкаланган исемнәрен яңгыраткан һәм ниндидер казанышка өлгәшкән замандашларыбыз белән һезне таныштыруды дәвам итәбез. Күсәбез туган телебезгә. Сегодня на презентации книги «Башкорт 2.0» выступают артисты, которые популяризируют башкирскую культуру не только на республиканском, но и на всероссийском и международном уровнях. Одна из них – Наркес Юлдашева. Она выступила на проекте «Танцы» на всеми нашим любимом канале ТНТ. Аплодируем вместе этому успеху. С номером Ханкара она продемонстрировала грацию башкирских девушек и красоту башкирского танца. Сейчас я попробую продемонстрировать грацию и перевернуть страницу очень быстро. Вроде проявил. Приглашаем на сцену солистку танцевального коллектива «Гузель Танц», участницу 3-го сезона шоу «Танцы» на всеми нами любимом канале ТНТ Наркес Юлдашева. Аплодисменты! Будет передавать.
Кыздар тамашашылай, егиттер мені аңлайдыр. В проекте «Башкорт 2.0» любой человек может предложить свою статью и вступить в команду авторов проекта, либо порекомендовать героя, как и делали наши читатели. На сегодняшний день 11 человек стали авторами статей. Интервью 7 авторов вошли в книгу. Это Эльвира Муталова, Гузалия Тулубаева, Алкашлаева, Фатима Янбаева, Марьям Юлданова, Айзиля Хамитова, Азат Бекбулатов и Алия Исхакова. Алкыштар бирге был біздің кітаптың тулануына көз индірген кішілер. Если в вашем окружении есть люди, о которых вы могли бы рассказать, вы также можете присоединиться к проекту. Мәселен, менің фактаяналығым, менің де уникаль білеттерім бар. Мен 50 баллық IQ менен радио тапшырулар алып барам. Между прочим. Дауымдар, қазір сәттегі социаль сеттердерде актив аралашқан ішқуар егітімізді сақырға тілейбін. Инстаграм һәм бәйләнештә сәттері аша хилон яқшы біләгін еткендей Apple компаниясы оға продукцияны тарату һәм таныту үшін күп кенә миллионлап ақса түләргә тиештер милеңсә. Қаршалығып Динар Шахиев, мастер зрения оптика сеттердеріне егін қалаусы һәм етәксі. Рәхімет сәттегі Динар. Әйткәндәй, Динар сәттәгә сыққансы үз iPhone ойнатып өлгерді шекелі. Хаумы, меңа iPhone берәһеңме? Бұл теңе. Алқыштар. Қайырлы кесті. Біріншісінен Эльвира Муталоваға dur рахмат айтқым келе. Біздің Гүзалиямен бірге интервьюны басып шығарғанына. Ама бұл китапты бірінші тапқыр мен қолыма алғанда ойланым, бұл бит энциклопедия, потому что мен универде яшта ол китапты оқығам, мен тезірек өзімдің мына несерек айтқыға мақсатыма тезірек қыбырдар. Ол китапта яшта әрбір кішіге сөздерді ядырға мүмкін, бүтәлі ответ яуып қайтарып бере, һәм аралашырға мүмкін. Шының үшін зор рахмат. Һәм өзім тұрғанда факт айтып кетем, мен Динар Шахиев, біріншісінен мен Әбел егітті. Әбелдер бар ма? Екіншісінен мен Рами Ғалипов есіміндегі бірінші гимназия шығарылышы, гимназистер бар ма? Келген өсін. Һәм үшіншісінен мен ішқуар, төртіншісінен мен блогер. Ішқуар орында тұра сөк керек. Біріншісінен ол іш, екіншісінен ол ішті көйлеу. Кім Инстаграмда, ВКонтакте қарай, мен өзімдің бүтін бақынымды нелдей іштер ішілгенді ядып барам. Презентацияны төлеп кетем, рустарға қойсам, винегрет тілінде решаю. Тема выступления шаг за шагом. Почему шаг за шагом? Первый вопрос спрашивают, почему я бросил университет. Учился я в Москве. Кто учился в Москве? Есть такие? Да, вот многие. Почему я бросил? Потому что был момент, когда вот, чувствовал, что нужно что-то менять. Как только я вот этот момент начал оттягивать и бросил матер, долго не думали, забрали в армию. Вот. Поэтому, если что-то нужно менять, нужно принимать решение очень быстро. Вот. Но я не пожалел об этом. Самое, что лучшее случилось со мной, это армия. После того, как я служил, приехал в Москву. Очень долго, я 3 года подряд жил в Москве и пытался найти себя, свой путь, но в университет не пошел. Почему так долго искал? Были очень много провалов. Провалы в бизнесе бывали потом, как я понял, из-за того, что я думал вместо клиентов. Если молодые люди, если вы начинаете чем-то заниматься, в первую очередь нужно заниматься тем, что нужно людям,
а не тем, что вам нужно. Был момент, когда проводили анализ, очень большая проблема – это глаза, зрение. У многих, вот я вижу тоже многие в очках, многие в линзах, да и после 45 лет начинается пресбиопия. Поэтому, как только я начал глубоко копать в эту тему, понял, что есть спрос. Есть спрос огромный, и есть спрос в регионах Башкирии и вообще в отдаленных регионах. Но почему-то там нет оптик. И с этого пришла идея, почему бы не попробовать эту нишу. И на самом деле нужно каждый раз верить. В Москве, когда были проекты, я вот, отматывая назад, сейчас вспоминаю, что я в каждый проект верил. Но были провалы, очень большие провалы, где я терял деньги. И также в армию я попал из-за того, что первый бизнес тоже я пробовал, денег потерял. Те деньги, которые родители дали мне на учебу. Вот. Поэтому то, что я посоветую, это спрашивать у людей, что им нужно, и старайтесь решить эту проблему. Третье, второе, про провал я сказал. Третье, тезис такой, что я делаю каждое утро. Каждое утро я расписываю свои планы. Без плана, потратив с утра полчаса на составление плана, вы можете в день сохранить около 3 либо 5 часов. Потому что сейчас очень большой поток информации, и вы можете быстро теряться, многие отвлекают, социальные сети отвлекают, но когда есть у вас определенный четкий план, вы следуете и делаете, работаете. И еще момент, если вы занимаетесь своим делом, нужно уметь ставить задачи не только для себя, но и для сотрудников. Чтобы ставить задачи, нужно ставить большие цели. Цели на 2018 год, кстати, будет 10 ноября, 2 года, как я занимаюсь оптиками. В данный момент у нас 3 оптики. Это в Учелах, Паскарова и в Уфе. Вот мы открыли с 1 октября. Также сегодня я еду в Имагузин, это Кугарчинский район, завтра у нас открытие очередной там оптики, дальше Магнитогорск и в ноябре Баймак. Вот. Почему это мы делаем? Потому что нужен качественный товар и хороший сервис. И раньше, в 3 года я в Москве, я считаю, с одной стороны потерял время, с другой стороны приобрел опыт, но поэтому не нужно искать где-то на стороне что-то. Всегда хорошо там, где нас нет, либо у соседа трава всегда зеленее. Поэтому на 2020 год цель стоит открыться во всех районах нашей республики. Это 54 оптики. Вот, поэтому сегодня еще хочу сказать еще момент. Пока вы молодые, нужно двигаться быстро, потому что после семьи, после 30 лет, я считаю, что тяжело в том плане, что вы не хотите заниматься мелкими вещами, очень многими вещами. Вам хочется сразу, быстро и сразу. А пока вы молодые, вы можете 10-20 дел сделать, а принцип Парето знаете, да? 80/20. Из 10 проб всегда выстреливают только 2. Остальные действия напрасно. Но эти действия нужны для того, чтобы выявить все эти эффективные 2 действия. Поэтому дерзайте, делайте то, что вам нравится, и нужно понять просто, что живем один раз. Вот. И спасибо большое всем. Надеюсь, многие знают меня, но кто не знает, сегодня узнал. Вот. Спасибо большое учителям, я вот вижу, за поддержку. Вот. В гимназию я не приезжал, но собираюсь. Кстати,
у нас был конкурс, девушка выиграла Азалия Галямова, она вот здесь, да, вручить надо будет книжку, вот, также и в гимназию передать книги. Вот. Все, спасибо большое. Динар Шагиев белән атыштар. Китап уйлануга килгәндә бу безнең Сарабадан кисәбезнең адагына карай буласак, күзлекләргә килгәндә ысынлап та безнең республиканы иң күзлекле төбәккә әйләндерергә кирәктер, чөнки безнең республика күзлекләргә иң мохтаҗ төбәк, айрылса ир-егетләргә калганда, чөнки күзләрне камаштыручы гүзәл затлар берлә бихисап. Шулаймы? Килешәгезме минем белән? Динарга да уңышлар теләп куйдым, кызларга да уйлаттым. Давам итәбез. Әйткәндәй, Динарда без әле сәхнәгә сатар шуңа күрә килмәдек. Как известно, герои проекта живут по всему миру, и, к сожалению, не все смогли прийти на нашу презентацию, хоть и очень этого хотели. Прощаем мы их за это или не прощаем? Давайте поаплодируем, если прощаем. Очень сильно прощаем. Да, и они передают всем нам пламенный привет из разных точек планеты. Немножко в ритму. Давайте посмотрим, как они живут и чем они занимаются, и чего они вообще не приехали. Five, four, three, two, one. Привет, меня зовут Лилия Кучукова, а это Лондон, район Канари-Вулф. Здесь находятся крупные международные корпорации и одни из ведущих юридических фирм мира. Я закончила университеты в России, в Канаде, в Англии и во Франции. А теперь я адвокат в России и в Англии. Я специализируюсь на корпоративном праве, на коммерческих спорах и международном коммерческом арбитраже. The MA6 vehicle has lifted off. Барыгызга әләссәләм, минең исемем Рена Аренти. Әлеге вакытта Казан калаһында үземнең йырдарымны язам һәм төрле башкорт һәм татар эстрадаһының йырсыларына саунд продюсирование эшләйм. Сәлам! Мин Лиана Хабибуллина һәм Америка Кушма Штаттарының Лос-Анджелес калаһында актрисага укыйм. So, I think it must be a favorable opportunity for my mentioning who I am. My father is Lord Bracknell. You have heard of Papa, I suppose. Good! Good! Let's start it again. So this time... I'm making a soldier from him. Right. Okay. I would never do anything. Of course you wouldn't. You get for the good of us all. Okay, I gotta stop. So... A little bigger, a little tighter. Cool. Барыгызга сәлам. Минең исемем Лилия Абдрахманова. Мин Башкортстан Республикасының Стәрлетама калаһында туып үскәнмен. Әлеге вакытта инде 10 ел буена Америка Кушма Штаттарының Нью-Йорк калаһында яшәйм. 3 ел элек Нью-Йорк дәүләт университетының экономика факультетын бетердем. Әлбәттә, укуы
сак кына куркундура инде эми адак үйрөндүрдү. Һәм мына инде 3 ел элек университетти бүтүрүп, бир аккаунтинг компанияда бухгалтер болуп иштедим. Biz türlü industriyalar bulgan компаниялардын бухгалтерияларын алып барабыз. Біздің компаниялар в основном Нью-Йорк қаласында орналашкан, Европадағы компаниялар да бар. Вот ушул әлеги вакытта бухгалтер булып эшлейм. Барыгызга теләр инем, үзегездин хыялдарыгызга хыянат итмәйинчә, уңа туры барырга. Чөнки хыялдар улар тормышка ашыуы мөмкин. Бер касында бирешмәгез, негатив уйламагыз, позитив кына уйлап, үзегездин максатыгызга туры барырга теләйм барыгызга ла. Күнескә каршы мин үзем килә алмайм, әмма минең әсәем килә бу китаптың презентациясына. Бөтәгезгә лә һаулык һәм уңышлар теләйм. Хыялдарыгыз тормышка ашсын. Афарин, алкышлайбыз безнең сит төбәкләрдә, сит илләрдә яшәүче замандашларыбыз, якташларыбызга, ысынлап та кайда гына яшәмәйләр, хәтта уларның кайда яшәгәнен күрһәткән виртуаль глобустың башы әйләнеп китте шикелле, уларда күрһәтә. Но все же, несмотря на длинное расстояние, мы что не приехали, дигәнем, хатта приехали булып сыккан икән. Один из героев прилетел из другой страны. К нам на презентацию приглашаем на сцену Лилию Акучукову от Проката, которая работает в Англии и в России. Лилия Галдыштар. Hamılar, İngilizce'de rahmet, Bödelge bu rahmet kelgənisi. Min bik şartның күрергә шул тиклем күп матур егетләрне, хатын-кызларны, ирләрне, ул башкортларны. Мин действительно Андреянан келгәнмен, я переключусь на русский язык. Мы гаиләдә башкортча сөйләшәбез, рус телен, башкорт телен буташтырабыз, шулай итеп сөйләшәбез, но главное, что мы стараемся. Меня Эльвира пригласила на презентацию, а до этого я увидела ее статью. По-моему, это была статья Гузели, да? Сестры. И меня вот поразила девушка, которая тоже адвокат или юрист, она в Америке. И я подумала, насколько это хорошо, насколько это правильно делиться историями башкир, девушек, парней, мужчин, женщин, которые чего-то достигли. Я думаю, что, во-первых, я должна сделать небольшую корректировку. Каждый из нас чего-то достиг. В каком-то плане, кто-то в маленьком плане, кто-то в более грандиозном плане. Допустим, кто-то из матерей, кто-то воспитал прекрасных дочерей, прекрасных сыновей, дочери и сыновья, кто-то выучился, кто-то просто радуется своих родителей каждый день. И это уже благо, и это уже достижение. То, что касается меня, я считаю, что мне в жизни повезло прежде всего родиться в семье, которая меня постоянно поддерживала. Это мои родители, они меня постоянно поддерживали. Чего бы я ни хотела, они говорили, да, давай, у тебя обязательно получится, у тебя все получится, только старайся. И действительно, то, что родители говорят, это всегда правда. Первый тезис моего выступления – это терпение, труд, все перетрут. Оно действительно так. Когда нам говорят эту простую поговорку, мы думаем, ну, это просто поговорка, это для того, чтобы, может быть, те трудные моменты, которые мы испытываем каждый раз в жизни, для того, чтобы нас это как-то все сгладит. На самом деле терпение и труд все перетрут. Давайте я вам расскажу маленький пример из моей жизни. Моя мама преподаватель французского языка, она прекрасно говорит на французском и на немецком. Говорила, а потом она забыла, потому что она воспитывала 3 дочерей, которые были капризные, за которыми постоянно надо было следить. Имея такую маму с прекрасным французским произношением, я всегда хотела говорить на французском языке. Но почему-то французский язык у меня не шел. И будучи достаточно упертым человеком по своему характеру, я думала, кто сильнее, я или французский язык. И я поставила себе такую задачу. Я занималась на курсах, занималась с репетиторами.
И я помню один момент, когда я пришла к репетитору после работы, уставшая, неподготовленная, не сделавшая свое задание, просто вот мной двигало вот это чувство, или я, или французский язык, кто сильнее. Тогда был пока сильнее французский язык. И я помню одно предложение, которое она мне прочитала на французском языке, было такое: «О, mon Dieu, qu'est-ce que tu fais?» И я не поняла. Она говорит: «А теперь переведи, что я сказала». И я не могла перевести, потому что я не сделала домашнее задание. И я помню, она так на меня посмотрела, и она такая говорит: «О май гад». Я такая: «О боже, что ты делаешь?» И потом мне стало стыдно, и она говорит: «Ну, Лиля, ну да, трудно, но постарайся с маленького». Говорит, например, цифры. Во французском языке цифры действительно очень трудно читаются. Допустим, в русском языке это 70 будет 70. Во французском языке 70 это 60 плюс 10, поэтому надо говорить 60 плюс 10. Это будет 70. А чтобы сказать 71, надо говорить 60 плюс 11. А чтобы сказать 80, надо говорить 4 умножить на 20. А чтобы сказать 90, надо говорить 4 умножить на 20 плюс 10. Поэтому это было действительно такой барьер. И она мне сказала: вот ты идешь по улице, видишь номера машин 321 и говори 321, только на французском. 321. Я такая: ну ладно. Она говорит: ну смотри, чтобы тебя машины не сбили, пока ты думаешь. Ну, она просто знала, какой я была ученик. Вот. И я действительно сначала мне было очень трудно. Я такая: 321, 321, а потом 825, это еще хуже было. Или 723. Очень трудно было. Потом неделя проходит, 2 недели проходят. И я смотрю, я иду, значит, проезжаю машину, я такая: о, 78. И действительно, это... И вот тогда я подумала: правда, терпение и труд, все труд. Это первое. То, что касается второго, в жизни всегда будут неудачи. Нельзя сказать, что жизнь, она состоит только из солнечных дней. Нельзя сказать, что жизнь состоит только из пасмурных дней. У нас все чередуется. Горе и радость, печаль, вдохновение, все чередуется. Поэтому у меня в жизни тоже были неудачи, у меня в жизни тоже были трудные моменты, когда думаешь: ну ничего не получается, надо, наверное, поменять направление. И тогда, вот именно в тот момент очень важна поддержка близких. Это будь то это ваши родители, мужья, жены, сестры, братья, друзья. Обязательно обращайтесь к поддержке. Когда, допустим, у меня была неудача, я всегда думала: хорошо, возможно, следует что-то поменять, но если цель действительно мне нравится, если цель она моя, если я ее чувствую, но, возможно, тогда методы, которые я использую, не подходят, тогда меняешь методы. Возможно, необходимо переждать, возможно, что-то сделать быстрее. Поэтому неудачи они будут всегда, к ним надо быть готовым, никогда не надо отчаиваться. Если вы не можете найти силы внутри, ищите их снаружи. Потому что иногда маленькое слово, маленький совет или даже объятие мамы, папы, родного человека вам могут помочь. И третье, что бы я хотела сказать в моем выступлении, это креативность мышления. Скажите, пожалуйста, а много здесь юристов собралось? Или я только одна такая? Есть юристы? Юристы есть. Когда, допустим, я училась на юрфаке, и у меня была такая амбициозная идея защищать кандидатскую диссертацию, я действительно начала ее защищать, писать. У меня был замечательный научный руководитель Никита Зашат Лишинович. Он ушел из жизни, отличный человек, отличный научный руководитель, наставник. И он мне всегда говорил, а что ты думаешь? Вот ты прочитала эту книгу, а что ты думаешь? Хорошо, допустим, Нестеренко сказала так о презумпции, там Яковлев сказал еще что-то. А что ты думаешь? На тот момент мне было очень трудно сообразить и выдвинуть свою идею, я всегда боялась. И надо сказать, что я боялась, даже будучи специалистом. Потому что в юриспруденции юристы знают, что у нас есть нормы, у
нас есть нормы законодательства, у нас есть постановление пленумов, у нас есть практика, у нас есть решение, потом у нас есть теория. Это те же самые труды авторов. В этой куче информации очень трудно быть смелым юристом и думать креативно. Потому что когда суд сказал так, когда законодатель сказал так, когда правоприменительная практика пошла в эту сторону, очень трудно сказать, что я думаю, что вот это вот на самом деле вопрос должен рассматриваться, допустим, в совсем ином ключе. Вот это вот, мои дорогие товарищи юристы, мои дорогие специалисты, каждый сидящий в этой комнате, просто знаете, что не все теории придуманы и доказаны, и не все теории, которые доказаны, являются верными. Это наша с вами задача все пересмотреть, это наша с вами задача посмотреть вопросы под другим углом, потому что время меняется, потому что меняются ценности, потому что мир не стоит на месте. Расскажу пример из своей собственной, из юридической практики. Я работала достаточно, как называют сейчас, бутиковой фирме. Мы занимались международным коммерческим арбитражом и инвестиционным арбитражом в Бельгии и Брюсселе. У нас было очень интересное и сложное дело. Я не буду говорить, какие были стороны, потому что, я не знаю, может, кто-то уже знает, я не могу говорить о делах, раскрывать конфиденциальную информацию. Там был один вопрос. Дело все решалось на интерпретации одного положения в договоре о энергетической хартии. И многие из наших юристов, многие мои коллеги рассматривали его совершенно в классическом русле. И дело у нас не шло, потому что если мы рассматриваем это в классическом русле, мы проигрываем дело. А если мы находим новый угол зрения, тогда мы выигрываем дело. И я помню, я долго сидела и думала, и придумала, я решила смотреть в определенные документы, мне, честно, трудно будет объяснить, я решила смотреть в международное торговое право, а они рассматривали это с точки зрения внутреннего права государства. И я решила рассматривать термин именно с точки зрения международного торгового права. И я нашла определенный момент толкования, который давались этому термину, и который интерпретировался в этом случае в нашу сторону. Извините, я вас загрузила. Но дело в том, что все боялись, все думали, что вот нельзя перепрыгнуть, нельзя рассматривать дело в другом русле. А я не побоялась, но мне было на самом деле страшновато, потому что я думала, если я предложу эту идею, и если партнеры фирмы со мной согласятся, тогда мы проиграем дело, и буду виновата я. А это было большое дело. И они со мной согласились, потому что у них не было выбора. И мы презентовали очень хороший письменный доклад, письменную позицию, которая помогла нашему делу. И вот этот маленький момент, то, что я не побоялась и предложила, высказала свою точку зрения, для меня это было вдохновлением, и это действительно открыло глаза. То есть, если вы считаете, что, допустим, вы выработали свою идею, если вы считаете, что на вещь можно посмотреть с другой стороны, тогда высказывайте свое мнение, формируйте свои теории, не бойтесь. И в заключение я сказала 3 пункта. И самое главное, опять-таки повторюсь, это поддержка родных, близких, и которая культивирует веру в вас самих. Моя мама, она не приехала на эту презентацию, но я бы хотела сказать спасибо моей маме, спасибо моему папе, спасибо моим сестрам, которые также живут в Англии, одна из них врач, а другая финансовая аналитик, она работает в банке. Я говорю, потому что я безумно ими горжусь, они очень хорошие и такие же упертые и гордые башкирские девушки. Лилия Кучикова, Хедемандыштар. Асылнапта Боруламнарлық кеші алтынға бәрі замандашылар. Ир егіттің яшын хорамалы деген ерді біле әгірме.
Франциялық бұл ер айырылса популяр дейлер, сөнкі ұндағы сынапта ер егеттің яшын ғарыға ярамай, сөнкі хердет 5 минутлық аңлату кеді. Онға онды қабатлайһың, иленін алаһың, бишті қошаһың, әм башқа сын математика дәрісі. Рахмет, бұна бит. Нихаят, билік мәғәләһі шаяртуыларыма түшіне башланығын. У нас есть еще один неожиданный гость, также герой проекта. И что бы там ни говорили всякие пословицы, этому неожиданному гостю мы рады, особенно таким гостям. Уникальность его в том, что билеты на презентацию он купил только сегодня ночью, так как не смог пропустить такое мероприятие. Давайте позовем его на сцену и поприветствуем Азамат Лукманов. Ваши аплодисменты. Аэропорттан югірі. Қадыра қалыштағым. Қайырлы кез, Азамат. Өткен, рахмет. Рахмат. Хаумалы достар. На самом деле немножко не ожидал, что меня пригласят, потому что я не был заявлен в качестве спикера. Вчера только ночью взял билет. Хочу выразить благодарность Эльвира. Спасибо, что включил меня в этот проект, пригласила сюда. Рад со всеми пообщаться. Какую-то особенную речь я не готовил, но выскажу только один тезис. Когда я школу закончил, у меня появился один наставник, очень мудрый, очень значимый человек, и он мне сказал следующую вещь. Наверное, все помните, только школу заканчивали, мы такие юные. Говорит, надо как-то развивать республику, наш народ и так далее, все там грудь объемы и так далее. И вот он мне сказал такую фразу: Азамат, если ты хочешь когда-либо быть полезным своему народу, ты должен стать самодостаточным. То есть ты должен стать успешным, получить очень хорошее образование, возможно, даже 10, 20 или сколько-то лет своей жизни прожить далеко за пределами республики или даже за границей, но стать самодостаточным, финансово состоятельным, и только так ты сможешь быть полезным для своей республики. Также он сказал, ну если ты будешь человеком, который сам не реализуется, но при этом всегда говорит о том, что надо как-то республику поднимать, только ты только нанесешь вред. То есть никакой пользы от тебя не будет. Я считаю, что это вообще ключевой тезис в наше время, и то ключевая мысль, которую должны с собой нести молодые люди, потому что только собственная самодостаточность, независимость, образованность и успех, возможно, за пределами даже госслужбы, какой-то общественной деятельности, а вот просто своя личная самодостаточность, это ключевой фактор, который может стать залогом для развития нашей республики. И вот эта книга, которую выпустила Эльвира, в Зеле, эти статьи собирал, даже я помню, наверное, она об этом, да, эта книга. То есть каждый герой что-то в своей сфере делает, ни от кого не зависит, ни от кого не просит, там никаких дотаций, субсидий, там, нет, дайте мне это. Нет, никто не входит с протянутой рукой. Это хорошо. Я считаю, что мы все заниматься должны своими делами и быть самодостаточными. Спасибо. Рахмет, Азамат Лукманов. Біресе бек пайдалы гөлдер яндарына шулай. Хатта ойымды алқыштап қойдым. Рахмет, менің бұл кесеге сақырғаны үшін. Дауымайдамын. Сейчас на сцене четвертьфиналистка шоу «Голос дети», участница Евровидения 2018 Назгуль Отузова. Давайте встретим ее бурными, модными, стильными и активными аплодисментами. Песня «Башкортостан». Назгуль, Инга. Башкортостан изгейрен, ерге
сцене, мы с тобой немножко пообщаемся. Мы же все помним, как Назгуль прекрасно представил нашу республику на проекте «Голос дети» на Первом канале. Да? Да. Мы бы хотели с тобой пообщаться. Тарши кельмет тегедер Назгуль менен Сахара Алашева Улга. Айда киттек. Назгуль, как изменилась твоя жизнь после участия в проекте? Как тебе вообще впечатление «Голос дети»? Ну, во-первых, я набралась опыта. Это, конечно же, самое главное. В дальнейшем это мне пригодится. Во-вторых, меня стали приглашать на концерты. Мне очень приятно. Я с удовольствием езжу на концерты, выступаю. Аплодисменты, Назгуль. Спасибо. То есть сейчас ты занимаешься тем, что выступаешь на различных мероприятиях, таких как это. Но это мероприятие посвящено, как это говорится, сбыче мечт. Есть такое слово? Есть ли у тебя какая-нибудь мечта? Моя мечта — стать человеком, закончить на отлично учебу и заниматься по жизни тем, что мне нравится. Прекрасная мечта, по-моему. Всем вот такую мечту. Аплодисменты Назгуль, Виден, Хаядам, Турмушка, Ашын Титтелейбет. Она бен бүгін Башқұрт 2-0 деп сөйлешеді. А Назгуль ысынақта Башқұрт 3.0. Чөнки біріншіден Утылова, екіншіден ол ысынақта біздің келесегі. Бізден хымда болған келесек. Рахмет Назгуль, неге? Спасибо большое. Һәм біз Назгульге шулай ук чөнки балалар вакыты аларына якынлаша. Һәм Назгульге кайтырга кирәк бит ул. Бұл сарала катнашканы өчен рәхмәт хаты тапшырабыз. Афарин Назгульгә. Әлбәттә, беренче каналның дипломнарына етмәй. Әмма шулай да бик йылы хатирәләр калдырган бұл рәхмәт хаты һинең истәлегеңдә. Наши герои получают образование и опыт в других регионах и приезжают в нашу республику, чтобы здесь создавать рабочие места и развивать бизнес. Внимание, информация о следующем нашем участнике. 3 бизнес-проекта в 7 регионах. У него 58 работников трудятся на полях, 14 сотрудников в 2 офисах. Понимаем приблизительное число любимчиков у него в компании, да? Скорее всего, их 14, потому что они работают не на полях, а в теплых офисах. Это, конечно же, шутка. Мы понимаем, все его работники довольны своим местом. А что это за поля и что за алюминиевые огурцы на них выращиваются, нам расскажет молодой предприниматель Руслан Халимов. Ваши аплодисменты. Хайрликис Руслан. Тут я как сразу достаточно нендей бахтулдарул, а это битамахну машиндаут. Что это за поля такие? У меня все мои направления это строительство, и естественно все связано со стройкой, это на поле, на участке, поэтому на полях я назвал. Во-первых, всем привет! Хочу сказать спасибо большое Эльвире за такую книгу. Во-первых, она собрала столько историй. Прочитав, я думаю, эту книгу, у человека в любом случае будут какие-то изменения. Нельзя без этого, потому что я раскрыл, я искренне отвечал на все вопросы. И те вопросы, которые реально помогут развиваться. Это первое. И второе, благодарю за то, что она дала... Я, во-первых, сегодня первый раз выступаю, и она дала такую возможность мне. И вот, спасибо тебе большое. Сейчас я расскажу немного о себе. Как озвучили, меня зовут Руслан Халимов, мне 25 лет, у меня 3 бизнеса в 7 регионах России. Это фундаменты на винтовых сваях, это реставрация ванн и строительство быстровозводимых сооружений. Работаем мы в 7 регионах. На сегодняшний день у меня в 2 офисах это 14 сотрудников и 58 работников на полях. И, наверное, это не было презентации, что нужно сказать. Я также закончил Башкирскую гимназию-интернат, поэтому все, кто здесь рад видеть. На этом слайде я в детстве хотел быть боссом. Это 2002 год, здесь мне 10 лет. Я очень хотел, здесь это видно.
Это 17-й год, это последняя фотосессия с нашего офиса. Вот. Я 5 лет в бизнесе, за это время я выделил 7 этапов развития, моего развития в бизнесе. Первый – это запуск первого проекта. Тогда, когда мы совершили максимальное количество ошибок, далее мы ошибки все учли и пошли первые клиенты. Следующим этапом был активной физической работы. Тогда, когда мы работали по 12-14 часов и работали за всех сотрудников, которые должны были быть в компании. После мы поняли, что нужно нанимать сотрудников, и был период найма первых сотрудников. После найма у нас освободились руки, появилось время, и был этап активного обучения. После обучения мы месяца 4 плотно образовывались с моим партнером. После обучения у нас появилось множество инструментов, идей, и нужно было все реализовать, но физически мы не справлялись, и был этап делегирования, массового делегирования. После делегирования у нас был этап масштабирования. Мы открывали филиалы, запускали франшизы. Мы делали все для масштабирования. После, на то время, я уже как год отучился в Санкт-Петербургском политехническом университете, и было большое желание переехать в Уфу. Я люблю этот город, и было большое желание переехать в Уфу. И я видел один вариант, это автоматизировать свой бизнес и уехать, чтобы он работал без меня. Мы эту задачу закрыли за 2 месяца, и уже год, как я живу в Уфе, питерский офис работает без меня. Но сегодня я хочу более глубоко раскрыть первый этап, это запуск бизнеса. Так как это самый часто задаваемый вопрос в социальных сетях, все хотят открыть бизнес, и все задают один вопрос: как запустить бизнес, с чего начать? Я, отвечая на этот вопрос, выделил 3 тезиса. Первый – хватайся за все и действуй. Второй – перед запуском анализируй. Третий – не привлекай инвестиции, а предпринимай действия. Сейчас я раскрою более глубоко, чтобы дать какую-то пользу в свои 5 минут. Здесь я, когда составлял презентацию, это те ниши, которые мы запускали. Здесь, когда составлял я презентацию, насчитал 15, но по факту я уверен, что больше, просто что-то я не вспомнил. Такое бывает. И мы хватались за все, мы чем только не занимались. Но мы нашли те ниши, на которых заработали на первые иномарки свои, на первые квартиры. Поэтому мой первый тезис при запуске первого бизнеса – хватайся за все и действуй. Следующий мой тезис – это перед запуском анализируй. Это поможет вам, во-первых, сэкономить деньги и сэкономить время. В моем случае, если бы я перед запуском каждого бизнеса анализировал, выделял бы на это время, я бы сэкономил 3 миллиона в рублях и по времени 2 года. Естественно, я не говорю про какой-то анализ, который будет занимать месяца, я говорю про поверхностный, изучить конкурентов, просчитать возможную прибыль, что-то поверхностное. Поэтому мой второй тезис перед запуском анализируй. Следующий тезис – предпринимай действия, а не привлекай инвестиции. Ко мне очень часто пишут люди, которые только начинают, что ищут инвестиции. Естественно, инвестиции – это важный инструмент в бизнесе, но на старте, на мой взгляд, привлекать инвестиции – это большая ошибка. Во-первых, это потеря времени на поиск инвестора, так как для того, чтобы найти нормальные инвестиции, нужно очень хорошо готовиться, что занимает долгое время и затрат. Это время можно выделить на запуск какого-то
простого бизнеса с теми ресурсами, которые есть, а уже получившие деньги вкладывать в развитие. Второе – это потеря денег. Если вы в основном как бы на старте 90% бизнесов, они безуспешны, поэтому это влечет за собой потерю денег инвестора, что влечет за собой испорченную репутацию. Если вы один раз потеряете чьи-то деньги, то в будущем уже на работающий там ваш бизнес сложно будет привлечь инвестора. Какой путь вижу я? Я вижу, что сначала нужно запустить какой-то бизнес с минимальными ресурсами, который будет приносить деньги, далее наладить все бизнес-процессы и уже в работающий бизнес привлекать инвестиции, да, масштабирование. Я на 2018 год поставил себе 10 целей, и часть из них я выполнил. Одна из моих целей – это выступить публично на аудиторию более 150 человек. Если вы сейчас поаплодируете, думаю, цель можно стать закрытой. Спасибо большое. Афарин Русланбай. Иң мөһиме был кеше тормышта адашмаган, шулай сәхнәле адашкалар. Әйткәндәй, сәхнә тик күп кушу миңа ничектер килешмәй, был сәхнәле түгел гомумән. Бер идәннең бер өлеше, әмма шулай да мин уйлап куйдым, башкортлар да бит хатта идәнгә утырып ашаган. Шулай күрә буны да сәхнә дип атарга була, ысын мәгънәдә. Афарин яна бер тапкыр Русланга, мөгаен да менә хәзер ошо вакытта һезнең дә сәхнәгә сыгып телмәр тотырга теләгегез уянгандыр, шулаймы? Чөнки беренчедән Газизә микрофонны тартып алырга килә, зур теләк бар. Икенчедән безнең сыгыш ясалар шул дигән урухлы һәм дәртләндерүче, хатта һезнең арада бына сценарийда булмаган кешеләр, әмма сыгып телмәр тотырга теләгән кешеләр дә табылды. Уларның арасында Ринат Хиләҗев, шулай ук безнең проектта катнашучы, китапта язылган геройлардан бере. Ринат, сәхнәгә сакырга булды, рәсем итегез. Без идек көтәбез. Айлис, Удырга. Ахмед, спасибо за приглашение. Для меня удивительно оказаться сегодня здесь, потому что о том, что статья обо мне попала в книгу, я знал только в субботу от мамы. Вот. Эльвира, спасибо. Я думал, что пишем просто для сайта. О чем я хотел бы сказать? Много говорили о целях, вот, и хотел бы призвать всех участников проекта к тому, чтобы научить наше подрастающее поколение, тех, кто идет за нами, школьников, старших классов, средних классов, поверить в себя и заниматься на самом деле любимым делом. Я, когда маленький был, всегда хотел быть коммерсом, но там, вслед за социумом и вслед за ожиданиями, которые меня вкладывают, да, я получил сначала одно образование, потом получил другое образование. Первое образование у меня историк. Я с удовольствием учился 5 лет на истфаке, закончил его с отличием. Одни пятерки, 4 Но на третьем курсе я понял, что, будучи историком, я не смогу зарабатывать деньги, да, и обеспечивать семью. Тогда я, собственно говоря, занялся самообразованием, начал читать сначала популярную литературу, затем специальную литературу, потом узкую литературу уже. И там, волей Всевышнего, удивительным образом историков взяли в лизинговую компанию. Хотя на тот момент было очень много соискателей с высшим экономическим образованием и с опытом работы в лизинговой компании, отдали предпочтение мне. Вот. Войдя в мир финансов, четко работал только над тем, чтобы получить связи. Наработать опыт, там, через 1,5 года стал одним из лучших спецов по лизингу. И через некоторое время, для чего я это делал? Я это делал для того, чтобы открыть современное свое дело. И первым делом была компания «Лизинговый брокер». Мы консультировали людей в части привлечения финансирования. И на самом деле у меня тайная такая мечта была, что я буду помогать своим башкирам, помогать привлекать финансирование для бизнеса. И для меня было большим разочарованием увидеть, что среди башкир предпринимателей практически нет. За 7 лет работы мы для нужд малого и среднего бизнеса республики привлекли порядка 1,5 миллиарда рублей финансирования. И среди них для башкир вообще очень-очень мало. Но не было среди нас коммерсов.
Почему? Потому что мы традиционно идем в какие-то там определенные вузы, на определенные специальности, и потом развиваемся в планктоне или еще где-то. Так вот, героев книги я хочу призвать, ребята, давайте мы пойдем с вами в школы, будем работать с теми детьми, которые сейчас подрастают, поможем определиться, поможем проверить свои силы. Ведь я знаю массу финансистов, которые работают за небольшие деньги, 20-30 тысяч рублей в месяц. Я знаю, например, поваров в Уфе, которые зарабатывают 150 тысяч рублей в месяц. У них нет высшего образования, у них нет научной степени, тем не менее они зарабатывают хорошие деньги. Первые, которые финансисты, они занимаются нелюбимым делом. Они на работу ходят как на каторгу, им это не доставляет удовольствия. Вторые повара, они приходят, от души работают, им нравится кормить людей, им важно получать эмоции от гостей, кого они кормят, и они при этом зарабатывают хорошие деньги. Вот. Пару лет назад стал приглашать в гимназию успешных предпринимателей с тем, чтобы и предприниматели, и руководители крупных компаний, с тем, чтобы они рассказали о том, что такое крупный бизнес, о том, что такое делать бизнес. И для того, чтобы выпускники моей родной гимназии, интерната номер 1 Рами Галимова, может быть, сделать какие-то корректировки в своем будущем развитии. И еще один, то есть вот это первый призыв. И второй призыв. Будучи студентом ИСТФАКа второго курса, мне попалась классная книга. Я в гимназии потрясающая библиотека, там есть классная книга, называется «Еврейский мир». Книга толстая, и там очень доступно, красиво и интересно рассказано о том, кто такие евреи. Да? Там один из раввинов написал эту книгу для своего народа. Он рассказал об успешных предпринимателях, рассказал об успешных общественных деятелях, религиозных деятелях и прочее. И когда я эту книжку прочитал, мне захотелось стать евреем. Она была по-настоящему потрясающая и классная. Шикарная книга. И тогда я подумал, было бы классно, если бы такая появилась книга, и ее назвал «Башкирский мир». Для чего? Для того, чтобы у молодых людей, а может быть не у совсем молодых людей, появились ориентиры и маяки, на которые можно равняться, по которым можно сверять себя, да, свои поступки и прочее. Вот, Эльвира, я очень надеюсь, что, может быть, со временем твой проект «Башкор 2.0, 3.0 и 5.1», он перерастет в некую такую книгу, где ты соберешь истории успешных предпринимателей, общественных деятелей Башкир, для того, чтобы подрастающим поколениям дать опору, для того, чтобы понимали, что есть на самом деле успешные предприниматели среди Башкир, есть там успешные политики и прочее, прочее, прочее. Вот, такой второй призыв. Еще раз благодарю за приглашение, за то, что дала возможность выступить. Выражаю благодарность своей семье, маме и своей любимой супруге, за то, что вы поддерживаете, обеспечиваете крепкий тыл и поддерживаете все начинания, в которых я принимаю участие. Спасибо. Әлегенә тарихчылар акса эшләй алмай дигәнгә алкышлаган кеше 100%лык ихтималлык әйтәм. Ихтималлык әйтәм, һәм тарихчы булмаган, шулаймы? Историк только что хлопал, когда говорили, что историки не могут деньги зарабатывать. Потому что негатор һәр кеше такого мнения о своей профессии, шулаймы? Һәр беребездә шундай шикелле. Гомумән тормышка аңлай караш кирәк дип эшебезне дәвам итәбез. Менә миннән еш кына бер дустым һорай. Газиз, һин радиода эшләйһең, Газиз, һин телевидениеда эшләйһең, һин шигырьләр яза, һинең Амилияда әлдән килгәнсең, һинең дусларың бар, һинең тугандарың бар, һинең серең бармы ул? Нисек һин барган да өлгерәһең? Мин уга җавап бирәм. Минең серем бар һәм ул ябай гына яңгырай. Мин бер нәмә дә өлгермәйм. Гаилә, дуслар һәм бизнес нисек барыһын да өлгерергә дип атала сираттагы сыгыш яһаусыбызның сыгышының темасы. Хәзер Руста уның хакында мәгълүмат. Отснято более 100 клипов. Аплодисменты. Звание «Лучший клипмейкер Республики Башкортостан 2015-2017 годов. Лучший клип в ежегодной премии TMTV в 2016 году
Господа, я больше не буду произносить слова на английский манер, это ужасно. Оператор-постановщик короткометражного фильма в городе Москве «Моя новая мать». Рытман, Яна Бартафар. Участие в международных фестивалях «Сердце Евразии» и «Урал-Муна» в Республике Башкортостан. Оскар за лучшую режиссерскую работу Американской киноакадемии. Аллаху сәбіл, улған ғана түгіл, боласақ қатыныштар тұрғанда үйлейді бүгінді. Батыр Ғалимов, біздің алғыштар ендемеге. Садам! Ира, спасибо за приглашение. Я не знал, что будет столько народу. Наверное, я тогда бы не согласился выйти сюда. Я боюсь публичных выступлений. Вот. Кто хоть раз смотрел клип «Едемедия»? Поднимите руку, пожалуйста. Спасибо, Эдуард. Вот. Просто мне так легче. Хочу сказать, что небольшую историю. Я работал на стабильной работе. Но я понимал, что мне нравится снимать видео. Тогда, помню, мой друг Загир Ишкинин, он здесь, он сказал: «Батыр, снимай видео, ты на этом больше заработаешь». Он меня тогда сильно раздражал. Но я в душе понимал, что он прав. Но когда я все-таки решил снимать видео, меня поддержал человек, который здесь присутствует, это моя жена Алия. Встань, пожалуйста. Я тебя люблю. Спасибо за то, что когда-то в меня поверил. Спасибо. И помню, тогда, когда я все это принял, ко мне начали приходить друзья, я начал новые знакомства. И я тогда познакомился с Артуром Батыршиным. Он здесь. Встань, пожалуйста, Артур. Встань. Его никто не знает. И хорошо. Но это тот человек, который пришел ко мне и сказал: наша команда будет называться «Едемедия». Я говорю: ты дурак? Это никто не прочтет, никто не запомнит. Но он тогда сказал фразу, которую я запомнил до сих пор. Неважно, как называется твой проект, бизнес или идея, главное, если ты делаешь качественно, с душой, люди это запомнят. Я помню, тогда сказал друзьям: вот увидите, годы пройдут, и я был прав. Годы прошли. Вот. Мы с каждым годом снимали, у нас что-то не получалось, снимали бесплатно. Самый первый клип был МС Баш бесплатно, он где-то здесь был. МС Баш, спасибо тебе. Сейчас мы работаем с известными артистами, с топовыми Башкортостана и Татарстана. К этому мы очень долго шли. Спасибо вам, зритель, за то, что смотришь, ставишь лайки, подписывайся. Подпишись на меня, у меня мало подписчиков. Хорошо. Еще раз всем спасибо, Эльвира, за эту статью, за то, что я попал в эту книгу. Будет что показать детям. Спасибо! Микрофонды Едемедия алып кетейік, қарағым. Рахмат, Батыр, шындай ялғырды сығып өсін. Рахмат, күлу яңғыраған йортқа бәхет үді келі, тей япон мәқәлі. Бір иһә артық күлмәгін, юғиһә ары кетеу ихтимал деп төттейбін. Бәхет оңыш айырылса, ғаилә бәхеті менен хәзімәт қазаныштарын бірге үрелдіріп яшәу тұрғанда еткенде, бұл кешенелі иққа алмай болмай, Тамыр телеканалы режиссері, бәхетлі қыз, қатын, әсә, комсомолка һәм просто красавица Ләйсән Мәзидова. Безменіздерді бірінде күтәбін Ләйсән. Оның сығышының түп фікірі, дұния бір бүтін. Мен сөйлемейін, мен сөйлешем, мен ішітмейін, мен тыңлайын. Бізді тыңлап қарайық әлі Ләйсәнді. Рахмет үлігіп, ой, бұлда сыныпты кіші көп екенді ал. Қайырлы кез, барлық қалақ әрбіргінге ихлас көңілден дәрті сәлемдерімді еткірем. Бигрәкте бірінші рәтті отырысы біздің хөрмәтле қонақтары бұл һәм әлбәттә һәр бір кешегә кайнар сәламдар. Ихлас күңелдән инде үсиратта Эльвира һиңә зур рәхмәт әйттем. Киләсе гали яныма көтә сәскәләр дә һулый башланы, әмма күңелек һулымаган бер касанда бу рәхмәт һиңә Эльвира бу сәскәләр бәләкәс кенә һиңә олы йөрәктән шундай бер зур йөрәктән бәләкәс кенә бүләк булган. Рәхмәт ошо зур проектың өчен.
насип булды һәм минең тормышымда иң тәүге айык туй уларның туйы булгайны. Бүген ихлас күңелдән әйтә алам, унда улар миңа шылтыраталар, ләсән һеҙ туй үткәрәһегеҙме, айык туй мәйтәм, эйе, мин күп тапкыр үткәргәнем бар. Әммә һеҙҙең туйығыҙ ул тәүге һәйне бөгөн оноторола әйтергә мөмкиндер инде. Ихлас күңелдән бына бөгөн нимәләр тураһында һөйләп киткем килә, бында һәр береһе сыға ла әйтә бит инде, мин шуны эшләнем, мин быны эшләнем. Әммә минең дөньялағы иң ҙур ҡаҙанышым ул ысынлап та бәхетле ҡыҙ, Аллаға шөкөр, атай-әсәйем менән бар. Мин бөгөнгә көндә яратылған ҡатын, минең иҫ киткес тормош иптәшем бар, юлдашым. Минең бөгөнгө көндә Аллаға шөкөр һөйә торған ҡыҙым бар һәм мин бәхетле әсәй. Дөньялағы иң ҙур ҡаҙаныштарым ошолор һәм миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй. Аллаға шөкөр, ипотека бар. Аллаға шөкөр, артымдан ҡул болғап, минең өсөн ҡыуанып тороп ҡалған Тамыр телеканалым бар. Һәм әлбиттә, үҙемдең кескәй генә бизнесым, был бизнес тураһында бүген һөйләп торорға теләк юҡ, ни өсөн тигәндә, ул Америка менән бәйле һәм нисек кенә ҡыйын булмаһын, Америка мине ашата, ипотекамды түләтә, Аллаға шөкөр. Нимәләр дип әйткә килә, мир совершенен, я не говорю, я разговариваю, я не слышу, я слушаю. Һәм нимәләр тураһында һөйләгем килә. Мин вообще не люблю башҡорт теле менән рус телен ҡушып разговаривать иткәндә ғәйме. Шуға башҡортса ғына һөйләшергә тырышырмын. Һәм бына шундай идея менән, шундай уй менән сыҡтым бөгөн һеҙҙең алдығыҙға. Ҡабул итерһегеҙ тигән ышаныстамын. Беҙ башҡорттар бик күмәк халыҡ, Аллаға шөкөр. Беҙ бик күмәк, бик төрлө ерҙә беҙҙең милләтебеҙҙең аҫыл улдары, ҡыҙҙары йәшәй. Бөгөнгө көндә ошо башҡорт тигән проект, ул бының турала иҫбатланы, дәлилләне. Беҙҙең ер шарының, матур ер шарыбыҙҙың ҡайһы нөктәһенә генә барып күҙеңде төбәмә, унда беҙҙең башҡорт халҡыбыҙҙың, башҡорт милләтебеҙҙең ысын улдары, ҡыҙҙары йәшәй, Аллаға шөкөр, һәм беҙ берҙәм булырға тейеш тигән ҙур теләк миндә бар. Бөгөнгө көндә ул йәшерен батырын түгел, ҡайһы берәүҙәрегеҙ бәлки минең менән килешмәйенсә бәхәскә лә сығыр, әммә мин үҙем был юлдар аша үткәнмен һәм үкенескә ҡаршы бының турала һөйләргә кәрәктер. Беҙ ҡайһы бер башҡорттар бер-беребеҙгә ярҙам итергә йыуанабыҙ, уңайһыҙланабыҙ, ҡайһы бер саҡта ваҡыт етмәй бер-беребеҙгә матур һүҙ әйтергә. Һәм бына тезистарымды телефондан ҡарап әйтәйем, теманан ситкә китмәҫ өсөн бер секунд. Тәүге тезис ул һәр нәмәнең йәне бар, хатта таштарҙың да. Беҙ бөтәбеҙ ҙә был донъяға Аллаһ Тәғәлә тарафынан яратылабыҙ, беҙҙең һәр беребеҙҙең йәнебеҙ бар һәм ошо йәнде, ошо күңелде бер һүҙ генә лә юҡҡа сығара ала. Беҙ ҡанатланып ниндәйҙер эш башларға торғанда, бер кешенең һүҙе беҙҙең ҡанаттарҙы ҡырҡа. Һәм беҙ бөгөнгө көндә ошондай йыйылған башҡорттар, беҙ бер-беребеҙгә ярҙам итә алабыҙ. Һәм әгәр ҙә һеҙҙән кеселерәк йәки һеҙҙән олораҡ кеше ярҙам килеп һораһа, һеҙ уға эш менән, аҡса менән ярҙам итә алмаһағыҙ ҙа, күңел менән, һүҙ менән булһа ла ярҙам итегеҙ. Әммә һүҙҙән дә ҙурыраҡ, әгәр ҙә ярҙамығыҙҙы яла икән, ярҙам итегеҙ, сөнки бынан да ҙурыраҡ бәхет юҡтыр. Үҙемә килгәндә инде, әлбиттә, төрлө мәлдәр булғаны бар, әммә бына йәшәй килә, уйлай килә теге сәсенә салтышка дөлөсиһыма һөйләй башланым, әйме. Шуға ҡарамаҫтан әйткем килә, бына үҙем дә бик күп тапҡыр юҡ тигәнем булды, бөгөнгө көндә үкенәм, бөгөн һәм ҡулдан килгәнсе ярҙам итергә тырышам, кемгә генә булһа ла. Ярҙам итәйек бер-беребеҙгә, сөнки беҙ әгәр дә берләшһәк, беҙҙең милләт тураһында хатта күрше галактикаларҙа беләсәктәр, Алла бирһә. Тағы ла нимә тип әйткә килә, ҡолап алҡа тағыр өсөндә түгел. Ысынлап та бына беҙ иғтибар иткәнегеҙ бармы? Һеҙ бына бөгөнгө көндә лә беҙ бында матур һүҙҙәр һөйләйбеҙ, ошо китапҡа беҙҙең исемдәрҙе баҫтырҙылар, тарихҡа беҙҙе яҙҙылар һәм әйткәндәй, бөгөнгө көндә тағы ла бер ғорурлығым бар. Мин Башҡорт 2.0 китабында ҙур рәхмәт тағы. Һәм минең өсөн был бер ғорурлыҡ, ата-әсәйем өсөн дә бер ғорурлыҡ. Һәм бына беҙ әлеге көндә ошондай ялҡынлы һүҙҙәр әйтәбеҙ, ә күптәребеҙ телефонда һәм уйлап ҡарағыҙ, ҡолаҡ ни өсөн кәрәк? Ҡолаҡ тыңларға. Һәм
ишетергә генә түгел, тыңлар өчен кирәк. Был уйга мин шулай ук 5 ел элек килдем. Өкенечкә каршы нык авылдан әсәем бөтенләй ишетмәй. Ул тулы тормыш менән яшәй, Аллага шөкер, янсәрен көтә, безнең өчен дүртерәк. Әмма ул бына шундай бер зур бәхеттән дип әйтәм икән, турып калды, ул ишетмәй инсульттан. Һәм шул вакытта минең уйма, күңелемә шундай не килде, беләсезме, бына ул колак ул бар, әмма кайбер кешеләргә уны кыркып ташлаганда гел түгел хак. Кайбер түрәләргә хатта уны кыркып ташлаганда бер нимә дә булмак. Ни өчен дигәндә, уны тыңлай белү зур һәлак. Һәм әсәем бүгенге көндә симфоник оркестрның концертларына йөрергә ярата. Кустым балетта, ул балетта барып карай. Ул голос проектын карай һәм Назгүл уның өчен янып көйеп утырды инде бу кыз өчен. Мин әсәгә әйтәм, әсәем әйтәм, һин бит ишетмәдең, нимә карайһың монда? Әсәем әйтә, сыгып биючеләрнең хәрәкәтләре минең өчен ул худ. Бына оркестрда уйнаган һәрбер скрипкасының, виолончелистның, белмәйм, һәрбер кешенең нисе китеп, улар бит дәртләнеп китеп, моңланып китеп уйнайлар. Мин улар аша моңды ишетәм, мин улар аша ишетәм ди. Һәм ысынлап та бына бер-беребезне ишетәйек кенә түгел, бер-беребезне тыңлайык һәм бер-беребезгә битараф булмайык. Мин ошо идея менән, ошо фикер менән бүгенге көндә янып яшәйм һәм һәрберегезгә ишетелгән шәхес буларак безнең башкорт халкыбызны күтәрергә, бердәм булырга өндәренем. Илгире заманында Баймак районы кызы итендә әйткәндәй, Баймак тагына бер горурланырлык өлеше бар икән дигән. Бүтән Иракта, Петербург калаһында яшәһә дә, аның күңелендә дәрте бар, рухы бар. Уның рухташлары бар. Ошо китапта уның гына бу проектты бит бик күп авторлар алып бара. Һәм һәрберегезгә зур рәхмәт. Бына безнең һымак, мин үземдә инде зур шәхес дип әйтмәдем. Мин үземнең яраткан эшемдә эшләйм. Ошол һава менән тын алам, үз телемдә һөйләшәм, үзе халкыма кирәкмен, Аллага шөкер. Һәм ошо менән бәхетлемен һәм безнең турыда һөйләйбез икән, димәк, без тагы да бәхетлерәк. Һәм был проекттагы яшәһен, ошонда залда утырысы бик күп яшьләр турында тагы да бик күп матур мәкаләләр сыксын. Һәм бу китап буңгыһы булмаган. Безнең халкыбызның һәрбер кешенең китапка язырлык, чөнки безнең һәрберебез ул ошо матур ергә, безнең Башкортстаныбызга не зря мы родились башкирами дип әйтә минең атаем. Шул үз менән тамамлап куяйм. Һәм бердәм булайык, тату булайык дигән идея. Бу рәхмәт игътибарыгыз. Рәхмәт Ләйсәнгә. Алкыштар. Бында проекттың киләсәге турында күп кенә фаразлар яңгырамы, исегрәк яңгырар уның исеме Башкорт 2, шуннан Башкорт 3, минеңчә шулай булса Башкорт 4, Башкорт 5, Башкорт 6, Башкорт 7, Башкорт 8, а унан һәм Башкорт X. Башкорт 2 бер. Аңланырмы, ә? Бу айфон турында шәһәр. Ярай, минең шаяртуларым һәдә тамам ялгытма телек. Кисәбезнең иң дулкынландыргыс мәленә күсергә тәкъдим итәм. Русча әйткәндә розыгрыш книг и билетов. Хәзер мин сәхнәгә сакырам. Позвать хочу на сцену человека, который завалил Уфу айфонами, а наши с вами новостные ленты Инстаграма постами о розыгрышах. Снова зовем на сцену бурными аплодисментами Динар Шакиев. И, конечно, человек, который нас всех здесь собрал, Эльвира Муталова. Алкышлап Паршанова, Дина Бардак, Хәдәтле Эльвира бергә тәфсирләп аңлатып бирәсәк, исегрәк. Әйе, шулай ук сәхнәгә сакырабыз, импровизированный булган сәхнәгә. Агент по маркетингу представителя авиакомпании «Турецкие авиалинии» в городе Уфа Рустем Абдразаков. Бурными аплодисментами прошу поприветствовать на сцене этого уважаемого человека. Түрік Хава Юлдары компанияның вакилі. Айда, рахмет егет. Бір юлы екі кенделә сәхнәгә сакырга булдык, чөнки безнең талабыбыз шундай булды. Хәзер инде Эльвира безгә барыгын тәфсирләп аңлатып бирәсәк. Нимә уйнатабыз, нисегрәк булыр ул конкурс дөрес. Рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар.
уйнаттык. Һәм ВКонтакте бәйләнеш тәсилләрендә тагыла бер конкурс, уныһында Башкорт 2.0 китабы һәм безнең партнерыбыз Төркия һава юллары компаниясынан Өфө, Стамбул, Өфө юнәлешендәге билеттар. Кузгалды. Ул кайтып китте һәм ул үзенең һөнәрен миңа әйтте. Динар Шәйгиевтің Инстаграмында барган конкурстың еңүчесе ул Азалия Галләмова. Азалия, рәхим итсәгә. Динар Шәйгиевтің конкурсында еңүчесе булдыгы. Хәзер без Тура эфирда минең битемдә барган конкурстың еңүчесен билгеләйбез. Буның өчен Илдардан экранга конкурсы күрһәтелде бурайы. Менә хәзер үдегез күреп торасыз конкурс дөрес. Унда бернигә алдау юк, 61 кеше. Хәзер без басабыз кнопкага һәм беләбез 9-нчы ханлы кешенең исеме, 22-нче ханлы кешенең исеме. Ул 9-нчы ханлы кешенең исеме ул Яшлек 1. Инстаграмда Яшлек 1 дигән артында кем утыра? Бында юктыр, әмма ләкин бу егетне беләм, ул футболкалар белән шөгыльләнә. Яшлек 1. Юк, бу минең Инстаграмда барган конкурс. Пока. Яшлек 1 Айдар шикелле ул егетнең исеме, китап миңа тапшырылса. Киләһе конкурс ул ВКонтакте бәйләнеш тәсилләрендә барган конкурс. Унда мотлак килү. Инде сынапта рәхмәт тамашачылар дөрес әйттегез. Буныһында без Илдарның ярдәмендә билдәләйбез. Әйдәгез. Илдар безгә әйтәсәк хәзер еңүчеләрне Радик Аюпов Башкорт 2.0 китабы белән бүләкләнә. Радик Аюпов Мәләвез калаһынан катынымынан килеп йетте. Махсус рәвештә ушы конкурска килеп йетте. Ярдәмчылар Башкорт 2.0 китапларын чыгаруын һорайым. Байрас, Рузилә 2 китап китерегез һәм шулай ук Динар Шәйгиевтің һорауы буенча тагыла мин китаптарны тапшырып үтәм. Әйтеп үтәм, мин дә үземнең исемемнән Республика Башкорт гимназия интернатына китаптар тапшырдым. Шулай гимназия сыгарылышы кылсыһы Динар Шәйгиевтә шулай ук үзе исеменнән китаптар тапшырырга теләй. Ул миңа яңа гына хәбәр итеп язды. Рәйлә Хәйдәровнага 5 китап гимназиягә тапшырыгыз диде. Рәйлә Хәйдәрова рәхим итегез. Шулай ук Алмаз Хәтмуллин Ирактагы безнең укусы, гимназия укусыгына һәргә китаптан тапшырылса, бәлки уже тапшыргандыр да әле. Бында һәргә китаптар, Рәйлә Хәйдәрова рәхим итегез. Шулай ук башка дигән китаплар хәзер һәргә. Азалия һәргә. Хәзер әйтергә теләгән. Я буду по-русски только. Я очень рада, что я работаю в Башкирской республиканской гимназии-интернате номер 1. И мне посчастливилось обучать этих наших ребят. Они у нас сидят за партами. И я вот 19 лет уже работаю в этой гимназии, и я восхищаюсь. Многие мои ученики попали в эту книгу. Руслан Халимов, Марат Тухватуллин, Алмаз Хатмуллин. Алмаз я со 2 класса учила. Ну и мой сынули, конечно. Я очень рада. Такое большое дело вы сделали. Надеюсь, что это первая ласточка вашей книги. Дай мне еще успехов. Башкорт 2.0
баштарда 0 китабының исем тойы бек матур килә һәм ысынлап авторларга һәм Эльмираның командаһына афаризмәткә килә һәм үзем уйлыйм, бу китапның изюминка һәнимәле. Бұл китап безгә яшьләргә, әлбәттә безнең балаларыбызга ниндидер этәргез булып торыр, маяк булып торыр. Ошо китапка мин эләгәем, ошо китап битләрендә мин булайым, тырышайым, яңа идеялар уйлап сыгарайым һәм талантлы, яхшы, шәп башкорт егете, кызы булайым дигән зур энциклопедия булып торыр. Шуның өчен һеҙҙең командағыҙға рәхмәт, афарин. Эшегеҙҙә зур уңыштар һәм был китаптың биттәре киләсәктә туланып кына килһен, яңы исемдәр асылып торһын. Афарин. Алмағыз, Мәләвіз қаланан келіп еттік. Көміртауда іштер барыны бір сағатқа мұлап келдік. Шуға бұл китапты ең бірінші мен өзіміздің Мәләвіздегі ұйышмамыз бар, Яугер ұйышмағы шунда бөлек етермін. Потому что мен мұтлақ екі китап өзім алам деп келдім, аласатмын алайға. Шуға бұнан бөлек етермін. Шуға кәлешімні кел құплап, әйда деп әйткенде тезгені әйда деп тұра, шуға айтып кел. Шайды өзіміздің ішім бар Мәләвізде, бұл китап бір бітәргіз болып тұрыр алайға. Зор рахмет үшін кітап. Иң төп призды уйнатайық әйдәгіз. Илдар сәхнәгә белек экрандарға Өфі, Стамбул, Өфі юнәлеше буйынса билеттарды олсозыны билдерейік, та мұны һеҙгә һүҙ бирәйек. Әйдәгеҙ, Илдар. Шундай минуттар тултырғандырығыз. Кем Төркиягә осыр икән. Әйдәгеҙ, билдәләйек. Билдәләндеме иңүсе? Ошомо беҙҙең иңүсе? Данил Ямалетдинов. Ҡотлайбыҙ Данилды ихлас күңелдән, әйҙәгеҙ, алҡышлайыҡ иңүсегә. Ул бындамы? Данил бындамы икән? Данил, әгәр мин булмаһа, миңә икенсе кешегә эләгән. Йөҙө былай таныш шикелле, күргәнем бар мин уны бөгөн. Мин был егетте беләм, ул Санкт-Петербургка былтыр международный форумға килгәйне. Ул бында сыҡманы сәхнәгә. Тимәк, яңынан уйнатабыҙ, шулаймы? Әйҙәгеҙ, Илдар, яңынан. Әлиә Айсина. Әлиә үҙе килә алмайым тине. Ҡотлап килергә тейеш кеше. Юҡ, Әлиә булмағас, тағы ла артабыҙҙа уйнатабыҙ, әйҙә, Илдар. Әлиәнең офисы минең офисымдан 57 метр, бәлки үтенә инеп. Юҡ. Үҙенә үпкәләһен. Раиса Абдуллина. Бик рәхмәт. Шундай матур презентацияға килгәнгә шул тиклем шатланам. Быйыл 2 тапкыр Turkish Airlines'та остым. Әле бер ай элек кенә командировкадан кайттым. Авиакомпания аша шуға бик зур рәхмәт, мин бик бәхетле бүген. Шул тиклем көткәйнем. Хәйерле кис, iyi akşamlar. Итошна залда отырған күптер кеуек республиканың бірінші гимназия интернатында заманында көп тапқыр футбол ойнадым. Сөйтіп мен башқа мектепте республика башқұрт тілі лицей тамамладым. Тәусиратта ошо мәртәбәле сақырған үшін һәм ошо китапқа сығарга көп өлеш алған командаға һәм айырылса Эльвираға зор рәхмәтләремне белдерәм. Бұл китап һуңғы булмаһын. Заманында минең бер укытучым шундай бер риваят әйтеп үткәйне.
Бер батша үз калагында халкының уга тогры икәнен белергә теләгәнде һәм бөтә ярымдарын сакырып әйткән, әйдәгез ошо каланың уртагында зур бер сокыр калайык, бассейн эшләткән һәм бөтә халкын әйткән. Бөтә халкын ошо бер төрлесендә ошо бассейнды һәркем берәр бидре һөт китереп тутырыр дигән. Бөтә халык ризалашкан, чөнки улар үзләренең батшаны яраткан, бик булдыклы халык булган. Төн уртагында бер кеше уйлый икән, бөтәләр хәзер берәр бидре һөт китерсәк, мин бер бидре һөт китерәм, берәү дә килмәс, берәү дә аңламас, бunda бернинди гаепле берәү дә тапмас дигән. Шулай итеп, иртән бөтәләр һөт ташыр вакытта бу үзе бер бидре һөт алганда шул бассейнга апарып аулаган ди, тутырган ди. Иртәнсәк карагалар, бу бассейн тулы һыу икән. Ягъни нимә әйтергә теләйем? Һуңгы вакытта бөтәбез дә беләбез, республикада кайбер үзгәрешләр булып бетте. Шуның катарында шуның яхшылыгында бик куаныч сәхәт. Ләкин безнең республиканың яңа итәкчесе тылсымлы таягы уның юк. Бер хәтәүдә бөтә безнең республикада хәлне яхшыртмайсак. Шуңа һәрберебез мына ошо ривәйәттәге һыу ташусы түгел, һөт ташусы булайык. Һәрбер башкорт егете тәдә уйдалы, үзенең эшен астын, кайбер өлкәләрдә эшләмәгән, булдыклы булган һәм зур уңышлар өләшкән. Һәм бүгенге саралар мин шундай яшьләрне күрәм. Һәм бүгенге җиңүче Рәис апага тагы бер котлаем һәм касандыр заманында икенче республиканы Россия тарихында беренче тапкыр автономиялы республика төзегән бөек шәхесебез Әхмәт Зәки Вәлидинең алак төяк тапкан Истанбул каласына билет тапшырам. Котлаем. Микрофон инде Газиз. Бик зур рәхмәт һәм укытучы буларак, хатын кеше буларак, ошонда утырган яшь, талантлы егеттер, кызларга карап шул тиклем шатланам, шул тиклем горурланам. Һәм әсәй буларак Эльвирага, аның әсәкнә карап утырам да күз тимәм. Аллага шөкер дип. Яңа уңыштар һеҙгә. Яңа китапта, яңа илһам булган шундай матур кисәләрдән бу. Бик зур рәхмәт. Һеҙгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә, Рәйсә ханымға. Әйләнгәнде, үҙебеҙҙең телгә, Төркиәгә хәйерле. Афарин. Беҙҙә бында иҡтисади көрсөк, аулар бассейнды һөт менән тултыралар. Шулаймы? Үҙенсәлекле тарих. Әйҙәгеҙ, бөгөн беҙҙең проектта ҡатнашыусыларҙың барыһының да һүрәттәрен ҡарап сығайыҡ, кемдәр булды был проектта. Афарин, барыһына ла алҡыштар. Ғүмән, һеҙҙеңсә нисек бөгөн барлыҡ бүләктәрҙе лә лайыҡлы кешеләр алдымы һәм барыһы ғәҙел булдымы? Ғәҙел булғанына үҙегеҙҙең ҡарашығыҙҙы белдереп, алҡышлағыҙ әле йәнә бер тапҡыр. Рәхмәт Афарин еңеүселәргә. Артабан да уңыш һеҙгә яулайым. А теперь для вручения премии «Башкорт 2.0» и заключительного слова приглашаем на сцену еще раз создателя и руководителя проекта «Башкорт 2.0», основателя и руководителя в 2013-2016 годах Башкирской молодежной ассоциации «Аманат» в Санкт-Петербурге, учредителя и заместителя председателя Конгресса «Крутая-Башкир» Санкт-Петербурга и Ленинградской области Муталову Эльвиру Сулеймановну. Ваши аплодисменты! Кадерле дуҫтар, туғандар, гимназистар, килгәндәр, уҡытыусылар, һеҙҙе ошо Башҡорт 2.0 китабының презентацияһында күреүемә бик шатмын, һеҙгә рәхмәтлемен. Тиҙҙән был проектка 5 йыл була бит инде. Ошо 5 йыл эсендә беҙҙең авторҙарыбыҙ менән эшләгән эштең һөҙөмтәһе, ошо китапты күреү, был беҙҙең өсөн ҙур ҡаҙаныш.
Шуңа күрә миңа ошо проектта ярдәм итүсе һәм ошо проект менән кызыксынусы һәрбер кешегә рәхмәтләремне белдерәм. Улар әлбәттә иң тәү сиратта авторлар. Улар безнең укучыларыбыз, безгә кәңәшләрен биргән, ошо герой тураһында языңыз, ошолай эшләйек. Әйдәгез, мин һеҙгә шундай идеяларым бар дип языусы кешеләребез. Шуңа бөтә халык ошо проектына кызыкһынғас, үҙҙәренең идеяларын тәҡдим иткәс тә ул шулай итеп үҙешеп китте дип уйлайым. Шулай уҡ мин ҙур рәхмәтемде белдерәм ошонда ултырған беҙҙең арҙаҡлы шәхестәребеҙгә. Улар да миңә заманында һәм хәҙер ошо бөгөн презентация көнөндә ярҙам иттеләр. Шуңа күрә мин рәхмәтемде белдерәм. Шулай уҡ мин рәхмәтлемен үҙемнең әсәйемә. Ул миңә бөтә яҡтан да ярҙам итеп тора. Минең апайыма һәм һеңлемә. Иң оло рәхмәтемде мин үҙемдең тормош иптәшем Шамилға белдерәм. Сөнки проекттың идеяһы тыуғас та ул миңә ярҙам итте. Әйҙә шулай итеп эшләйек тине. Ошо кимәлгә, юғары кимәлгә күтәрергә ул ярҙам итте. Сайт менән ул тулыһынса булышты. Һәм менә бөгөнгө көндә лә күп геройҙарыбыҙ һымаҡ ул да сит илдә эшләп йөрөй һәм презентацияға килә алманы. Әммә 24 сәғәт минең менән, Илдар менән, бөтәбеҙ менән дә бәйләнештә булып, хәҙерге ваҡытта ул да Малайзияла беҙҙе ҡарап ултыра. Ҙур рәхмәт миңә тормош иптәшем. Безнең геройҙарыбыҙ сит яҡтарҙа эшләйҙәр, тәжрибә туплайҙар, уҡыйҙар, белем алалар. Әммә күптәре барыбер үҙебеҙҙең республикаға әйләнеп ҡайталар. Үҙегеҙ бөгөн күреп тораһығыҙ. Динар Шәһиев Мәскәүҙә ине, беҙ интервью алғанда, Руслан Хәлимов Мәскәүҙә ине, Айнур Аскаров Санкт-Петербургта ине. Һәм башҡалар. Шулай уҡ авторларыбыҙ Мәрйәм Елданова, Фатима Янбаева, Гүзәлиә Тулыбаева, Азат Бикбулатов. Улар әлеге көндә барыһы ла Өфө ҡалаһында йәшәп яталар. Шуңа күрә беҙ әйтергә теләйбеҙ инде, үҙебеҙҙең республикабыҙ өсөн эшләйек бергәләп. Шулай уҡ мин тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайым. Беҙҙең геройҙарыбыҙҙың һәр береһенең проект, беҙҙең республикабыҙ менән бәйле проекттары бар. Мәҫәлән, шул Илдар Кинйәбулатов, ул хәҙерге ваҡытта беҙгә тура бәйләнеш булдырып ултыра. Уның бит инде китаптар проекты, шулай уҡ клавиатура эшләне iOS системаһына. Шуға күрә беҙҙең Динар, Руслан һәм башҡа бизнесмендар, улар ауылдарҙа бизнесты үҫтереп яталар, һәм башҡалар. Шуға күрә мин бөгөнгө презентация тураһында әйтеп үтәйем. Ул идея тауғадан алып, миңә шул хәтлем күп кешеләр ярҙам иттеләр. Бөгөнгө көндә менә ошо сәхнәлә сығыш яһаусы кешеләр һәм үҙҙәренең ярҙамын белдереп яҙыусы бәйләнештә селтәрендә, Инстаграмда яҙыусы бөтәһенә лә ҙур рәхмәт әйтеп үтәм. Һәм рәхмәт хаттарын тапшырып үтәйем. Тәү сиратта ошо залда биреүсе беҙгә президент Отельға ҙур рәхмәт әйтәм. Һәм хочу вручить благодарственное письмо сотрудникам президента отеля, потому что они нам очень сильно сегодня помогли, предоставили это помещение и поддержали нас. Представителя можно? Спасибо вам большое. Наши партнеры, Безгә билеттар тапшырыусы, билеттар бүләк итүсе Turkish Airlines компанияһына Рөстәм Абдразаковты саҡырайыҡ. Һеҙгә лә ҙур рәхмәт. Был грамоталар Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәһе башҡорттары ҡоролтайы исеменән бирелә. Сөнки мин үҙем шул ҡоролтайҙан һәм был рәхмәт хаттары Санкт-Петербург ҡоролтайынан. Рәхмәт һеҙгә. Беҙҙең хәҙер шундай сағыу сығыш буласаҡ, ул Арғымаҡ төркөмө. Улар беҙгә үҙҙәре ярҙам күрһәттеләр, күп идеялар бирҙеләр. Арғымаҡ төркөмөнә ҙур рәхмәт. Рәхмәт, Ринат. Руководитель Ринат Авазаров.
инде. Мин шуны аңладым. Безнең Башкортстанда шундай шәп оешма бар. Ул Ассоциация молодежных землячеств Республики Башкортостан. Уларның ярдәме шулай ук бик нык зур булды һәм уның җитәкчесе Байрас Азаматовка хат тапшырырга теләйм. Гүзәл данс коллективының солисты Нәркәс Юлдашевага олы рәхмәтемне белдерәм. Шундай матур бию белән биләде. Хәзер тагыла бер тулкынландыргыс мәл, ул Башкорт 2.0 премияһын тапшыру. Мына шу алдыбыда отырган мәртәбәле жюрилар арасында күсергәнешле хорау булды бит инде. Күдәр әйттеләр улар төрле уйларының версияларын әйттеләр һәм геройларыбыз шундай шәп, шундай алдынгы һәм улар арасында шундай хайлау бик кыен булды. Шуңа күрә дә бик күптәренең бик күп тавыштар менән егеүсенең билдәләп үтәргә теләйм. Премияны мөмкинме бында? Башкорт 2.0 премияһында иң алдынгы, иң тырыш, Башкорт халкы республика өсөн янып йөргән шәхестәрне билдәләйбез. Һәм шуларның еңеүсе әйтеп, безнең жюри фикеренчә Ринат Рамазанов билдәләде. Безнең ошында утырган залдагы һәрбер кеше турында мәкалә язып була, һәрберен китапка индереп була. Геройлар шундай күп, без тик өлгерә генә алмайбыз язып. Шуңа һәр әгәр дә теләкләрегез булса, кушылыгыз һәм артабанда бергәләп Башкорт халкын күтәрәйек, Башкорт яшьләрен күтәрәйек. Чөнки минем ошо проекттагы девизым ул шәхесен күтәргән халык уйдын күтәрә. Зур рәхмәт өлкәнлектән. Әйдәгез Эльвираны данлап, күтәреп, алкышларга күмәйгәләр. Афарин Эльвира. Рәхмәт. Хәзер майдандардың булу, анагы тидәр безнең дә йылыштың анага якынлаша. Әмма таралыш майдорыгы да бездә һәдә шәп кенә иҗади сюрприз көтә. Әлегә без һәдә Бүтән дөнья башкортлары курултайы башкарма комитетының рәисе Баянов Рөстәм Сәлимуллага тапшырабыз. Безнең бу кисәбендә йомаклап төпле телмәре менә дидер хәзер таягын. Хәйрле кич, хөрмәтле ягагат, безнең Башкортның алтын хәнкәләре һәм алтын ярсыктары дип әйтергә мөмкин. Исәптә бүген залда шундыйлар гына йыелган. Һезе шундый бүгенге рухи байрам, күркәм зур байрам, шундый үзенчәлекле байрам булды. Менә котларга рөхсәт итегез һәм әлбәттә без бүген шундый үзенчәлекле һәм фәһемле презентацияны күрдек. Шуңа күрә Эльвира без һиңә иң тәүдә әйтеп киттеләр, сез кенә хулый башланган үгез булмасын. Biz яңа дәврдә яшәй башлаганбыз да шундый матур, өлкән, үзенчәлекле бүген сараны күрдек. Безнең республика башлыгы алмашудан без күп өметләр көтәбез һәм үзебезгә котлау хаттарын җибәрдек тә инде үзебезнең яңа республика башлыгына. Әлбәттә, ошо Эльвирага килгәндә сит як өлкәле яшәп, ошондай зур эшләр башкарып, безнең Башкортстандан сыккан, төрле өлкәләрдә яшәп, иҗат иткән, урын тапкан яшьләрне берләштереп, шундый матур китап сыгарганы өчен ул зур батырлык һәм әлбәттә ул зур тәвәккәллек һәм талапсанлык талап итә. Әлбәттә һиңә теләйбез ошо тәвәккәллеге, талапсанлыгын һинең
ергеңдән китмәһен һәм әлбиттә ошо җәмәгать эшендә әүдеп катнашкан Петербург калаһында яшәп килгән безнең кызыбыз, башкорт кызыбыз, төрле төбәкләрдә шундый алдынгы уңышлы башкорт яшьләрен туплауга һәм яшь шәхесләрне рухи яктан үстерүгә тус өлеш индергән өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм рәхмәт хатын бирергә рөхсәт итегез. Безнең Башкортстанда сыккан моны Башкирий 1.0 дип әйтәйем икән, ошондай иң кирәкле китапларның берен дә һеҙгә бүләк итергә теләйем. Рәхмәт Рөстәм Сәлимұлы. Рөстәм Сәлимұлына һәм Эльвираға yana bir тапкыр алҡыштар. Афарин дейбеҙ Эльвираға. Күреүебеҙсә, ҡайһы беребеҙҙең бында ултырған ҡунаҡтарыбыҙ таралышып та өлгөрҙө. Ярай, ихтыярҙары үҙҙәренә үпкәләһендәр. Күрәһең, бик эшлекле кешеләрҙер. Ваҡыт көтөп тормайҙыр. Үҙҙәренә үпкәләһендәр, сөнки беҙҙең кисәнең иң ялҡынлы минуттарын улар ҡалдыралар. Ҡаршылығыҙ һеҙҙең өсөн яратҡан төркөмөгөҙ Ҡытай, Мексика һәм башҡа илдәр алҡышлаған һәм мөхәббәтен яулаған егеттәр Арғымаҡ төркөмө. Башкорт халкының гимны.
Зәки Вәлиди йыры. Хәзер бетәбез дә кушылып йырлайбыз.
Шихвануль автономиялардың атағы Заки Валиди болға, оның қарт атағы Зайнулла Ишан. Оның рухына бағышлап келәхі қыбайыр. Ойнай башлар тайтылар, кішнап қойырақ болар. Яққыштың илағаны, көз ешітін бағаны, янақтынан яй була, яй дәрменен ян тула. Сабай Аллах бидәге, оның бір көтәнәге, бидәк демәк Зайн Аллах, аты болғаны Зайнулла. Бір илақта табындыр Зайнулла, таудың адам күттіріп, ағындырып Зайнулла. Шәфәғатқа еннікке арылдыр Зайнулла, таудың көмі жүректі табындыр Зайнулла. Аллахуға тұғырылықты сағылдыр Зайнулла, адашқанды йолғырды табылдыр Зайнулла. Келесәкке өткәді тағылдыр Зайнулла, İhlaslıqda, insafda yanıldır Zayнулла. Көңілдерге иманды ебіндір Зайнулла, хакикатқа хақлыққа қағылдыр Зайнулла, асылғанға жүрәге табынғыр Зайнулла, жыланудан ағыштан арындыр Зайнулла, басылықтан хаслықтан арындыр Зайнулла, күнсілікті мөртәтті бағындыр Зайнулла, хикмәттәрге алдағы сабыр болыр Зайнулла, ауруға сенді отар болыр Зайнулла. Фәлидеге рәмзиге бауыр болыр Зайнулла, Аллахқа тура жолда табыр болыр Зайнулла, Фахабиға ишәкте ябыр болыр Зайнулла, қанға халқына дауыл болыр Зайнулла, асыққанға әхетке ауыл болыр Зайнулла, наданлыққа бақлыққа ябырылыр Зайнулла, мәңгілік қапқаларын асыр болыр Зайнулла, қытым заман хидмәтін алыр болыр Зайнулла. Шифа яңғырдары болып, яуыр болыр Зайнулла. Илем. Иле болған халқым, илһеҙ қалып. Ере болған халқым, ерһеҙ қалып. Тілі болған халқым, тілһеҙ қалып, йәнен һатып терелмәй эт қалып, көн итерме, көн итерме, көн итерме. Иле болған халқым, илен хақлар, ере болған халқым, ерен хақлар. Дәлін хақлар, йәнін хақмақ халқын, рухын хақлар, юнын юнәр, юлын юллар. Ирек даулардай күзі бар мекен, илін дәрдардай дәрді
тиындар менен халкыбызга берекет кайтсын, халкыбызга кылык кайтсын, иман кайтсын, яштарыбыз урсып кеткен сет яктардан кайтып өз жерине, өз туган яктарына йөр калып, мал тотуп, унарлыган, егермелеген балалар тәрбиелеп, инде өзүбүздүн жерибизде асабай этип жашарга Аллах Таала бизге насып этип, яңа жетекчилик менен халкыбыз урсып кеткен Алла берсе. Амин. 1, 2, 3. Dur rahmet. Birge olayık, imanla yaşayık, atay babaylarımızda hüyeyik, ihtiram etayık, ruhlarını haklayık. Amin. Башкорт 2.0 премиясына лайыклы Ринат Рамазанов һәм Аргамак төркеме алкышлар. Ошону менен Башкорт 2.0 китабынын исем тоюн яңалыклайбыз. Барлык катнашучыларга тилектерибиз бар. Рухтарыгыз, катнаштарыгыз икелете артсын, нольдар тормышыгызда хилегелер сұрағын. Киргенсе банк итектеринде нольдар артсын, һәм ошол орунда нүкте. Баргыла рахмат, уңыштар сизге кутлайбыз деді бүгүнкү байрамын. Эмне байрам бүгүн? Башкорт 2.0 китабынын исем тою. Рахмат баргыла.